Тостулар иинады. Бастаан ыарахан этэ, бастаан непривычно этэ. Чугаһаабыт диэн. Бэйэ-бэйэбитигэр буһа хата сылдьабыт. Тыккын харбыйар диэбитэ. Ну нормально яһан барыахха наада диэбиттэрэ. Дьиэни эттэххэ, ол коркун эрэ туох арабылаа дьиҥэ батта. Кырдык айданах да буоллар иһин бир баар буолла дии. Уолата маннык түмүллэн туоххара бир маннык тиийэ. Вызов бэйэбэр бараҕан бараммын. Тобу хаҕа кинитер бастакы киирдэ Дьиҥэ ол таарыйбыта миэхэ. Эти туһунан кимиэхэ да дэликпит. Не писать словами, это надо видеть. Вне режима дии хоҕутаан тиэммин дьарыктанар этим. Ханнык эрэ түгэннэргэ ытымныйан улун. Икки чаас утуйалламын, онно эми гиримҥа Гиримин уста иһэллэр. Ааны халлуута, киирбиппэр ок көрөн баранар сразу Юджи Такада диэбиттэр. Икки иһигэр дьоннорбун кача оҥордо. Билбэт чалым Хандар эдэр ыччакка наһаа туһалаах киинэ буолуо дьаһаныгын. Тустук буолуохпутун наада диэн буоллаҕа дии. Биһи сахалар буманыктар, олох маннык өрө тута сылдьыахтаах дьоннорбут дьаһаныгын. Форвард – это стиль на каждый день и на любую погоду. Технологичные материалы и современный дизайн обеспечат комфорт в любой ситуации. Сменить образ легко – от повседневного комфорта к спортивной активности, зимним якутским морозам и к демисезонной одежде, которая защитит вас от ветра и дождя. Форвард предлагает лучшее. Выбор за тобой. Хаһыс спортивнай оруолгунуй уонна көҥүл тустуу көҥүл тустуук оруолун бастакыгын толороҕун да? Аты дьулууру кытта аахтахха иккис буолар буллайбыт да. Бу иннинэ мас тардыһыы кинитигэр оонньообутум. Онно уох быһыылаах атын спортсмен ырыаһыт оонньообутум, оскуола оҕотун оонньообутум. Ыал аҕам аһылыгын оонньообутум. Инник курдук сеп арыллар спортсмен оонньооһунум икки киһим эбит. Ото оҕордоххунээгин хуотаба да? Эрдээгин. Хайдах Бэм эбитий? уонсанан спортка наһаа чугас киһи буотах этим буллаайы. Ити дьулуурга хадара иһин ыстыбытым. Онто тустуунан начальный класска дьоммун биир сыл дьарыктана сылдьыбытым. Оннуттан олох үчүгдүк үлүһүйэн хайдара маннык ылларан дьарыктамматаҕым. Биир эрэ сыл дьарыктаннаам дии. Хайдара миэнэ ботах курдук этэ, ол иһин бырааҥа испитим. Онтон билин кэлэн буллаана бу олох тустуук буолаар буолан олимпийский чемпион оонньуурга олох күүстээх туох наадата уларыы тосту уларыы наада Хайдах эбитий дии көҥүл тустуук буолар? Тустуук буолар. Бэйэҥ онно подводкалаатаҕыҥ дии бэйэҕин дьарыктанан иһэн да. Оннуга дьарыктар буолбуттара эрээри точнее эттэххэ мин үчүгэй дисциплинированный режимный дьарыкка хатаан сылдьыбатаҕым тоҕо атын киинэ уһулла дьүтүм бу эмиэ кэлэр ыйга тахсыахтаах легенды вечных снегов диэн Алексей Семенович Романов киинэтэ. Ол онно уһулдаадьыбытым ол иһин сарсыарда эһэттэн киэһэ 12 ылы сменалаатым. Тон айаннаан барар этибит. Тулагыга айаннаан тиийэммит онно гримнэнэн, көстүүмнэнэн бараммыт уһуллубут. Онтон бүтэн бараммытын тугутун эмиэ төттөрү барабыппын. Демонтаж барар барар буолла дии. Ол короче ол дьиэбиттэн таххамма дьиэбэр кэлиэхпэр диэри ол оннук бириэмэ. Сарсыарда эһэттэн киэһэ 12 ылы съемка этэ. Ол иһин дьарыкка хатаан сылдьыбатаҕым. Ата аҕыйах күннэргэ дьарыктаммытым. Ону били бэйэм именно баҕарбыт режим хатамматаҕа. Ол онтуттан дойду кыһыйбытым уонна вне режима дии хоҕутаан тиэммин дьарыктанар этим. Били бэйэм графигым хап түбэспэт буолла дьарык графигын кытта. Ол иһин ол тиэммин кыһыйа дьарыктанар этим. Уолаттарым олох үллэр үллэн үллэн иһэллэр Дьулусхан дьулусханнаах. Көрдө кэллээх баай олох уларыйан иһэллэр эс туһаадьаххай Ол иһин олох кыһыйа кыһыйабын хитаатаабытым. Онтон съемкабыт уже кэлэн хаалбыта. Бэйэм олох били Тутан хайатаам дии бэйэм. Миэхэ Миша эппитигэр оруол онньоо диэн эппитигэр примерно бэйэм актерскай туохпунан представлять диэтэ маннык маннык форма тиийэ маннык оннук гыныам иһин диэммин. Онон том именно били идеале хатамматаҕыттан быкыһыйбытым. Кыһартара хатаабытым мин съемканы. Биир да биэрмиэхэ диэн. Биир көһөрүөххэ диэн. Олох Москваттан да борутуура бөҕөтө иһэр, үлэһит бөҕөтө иһэр. Колесо хамсаата уже тохтотор кыаҕым диэбитэ. Онтон албастарын уругатын үөрэннэҕиҥ диэннэр. Ол ото упор иһин бир били дьарык кэмигэр тустууга уурар этип буолла дии. Хата холобура атын били маннык оҥорбут режимнэригэр тустабыт уонна өссө качалкалыыбыт диэн этэ бу. Ону мин качалкатар олох этибитам били тустуутугар эрэ кэлэр этим. Тустууга кэлэбин, ол коронный приемнары, уопсайынан паартарга үөһэ тура сылдьан тустарга туохха барытыгар ол били туста тустар курдук дьарыктанар этибит. Оннук дьоһулларгытыгар уһуллубут. Оннук дьоһуллубут аа. Үс үс күнү быһа холобур ити үс периодтаах буолабыт да. Ону үс күнү быһа устубут. Биир период биир күндэ биир сменада. Кэһэйии этэ ол ыарахан этэ ол күүстээх. Илии атах барыта олох көҕөрөн хайаан. Аны мин оппоненым туох ба? Омук ба? Американец. Аты бэйэтэ Угандата сылдьар. Оруолу толорбут уол. Суфу студена. Оны кини били это хараҥа буолан кинигэ оҕорбута хайаабыта көстүбэт. Мин олох кэһэйдэр кэһэниэм. Барыта күлкэ буолан иһэм бата. Хады киһим курдук өҥнөннөр. Папа Алыш оруолун толорорго төһө уустук этэй? Оны төһөр бэлэмнэмиккини? Төһө записьтарын көрбүккүнүй? Элбэх запись хомойуох иһин маннык чэпчэки доступка суох эбит. Онно буоллаҕына туохха ютубка баар материалларынан көрбүтүм. Аҕыйах маннык быстах кэрчиктэр бааллар этэ. Уонна уопсайынан то бэйэтин кытта көрсүбүтүм. Бэйэтин кытта көрсөн кэпсэппитим, хайаабытым, билсибиппит. Майгынныыр эбиккин диэбитэ. Онно ол билээтин кинэ уһуллаатыммын уһун бытыктаатым маннык. Бытыккын харбыйар эйин диэбитэ. Атын кинэ уһуллаатым. Аты биир уустуктар бааллар буолла. Холобура бу иннинэ оруолларын ньурбар дьикти аас Гасан оруолунан ньурбар төһө эмэ поколение аахпыт бэйэтин воображениетыгар представляйдаабыт геройунан ньугун диэммин эппиэтинэһи бэйэбэр сүрдээх улаханнык ылыммытым. Онтон ол кэнтэн аны Айыы уолунан ньурбар Айыы уола эмиэ хас даҕаны поколение кумира истэн көрөн билэр киһилэрэ ырыаһыттара сөбүлүүр таптыыр ырыаһыттара диэн ону онньуур эмиэ ыарахан буолуо диэн отон ыарахат эппиэтинэһэ улахан буо ол иһин оннук бэйэбэр эмиэ эппиэтинэстээхтик ылыммытым онтон бу ырыа буоллаҕына спортсмены тыыннаах киһини Олимпийскай чемпиону Олимпийскай чемпиону Европа үс төгүллээх чемпиону онньуур эмиэ үрдээх улахан эппиэтинэс буолла дии ол иһин оннук оннук сыһыаннаан үлэлээбитим уустук баһын биримэ чэпчэки буолах мээнэ мээнэ буолбатах Это били маннык бар ду холобура уһул продакшн кэмэ дии съемка буола турар анан за кулисами да сылдьаҕын дьиэҕэр да сылдьаҕын обычный сиргэ сылдьаҕын ону папа курдук туттахыптыы сылдьаҕын кэпсэтэҕин иһин диэбит атыннык бар бу Мин бир бу киинэҕэ анаан били бытыкпын үүннэрдэҕим ото баттаҕым баттахпын уһаттаҕым инде онно Аны бэйэм хайдах эрэ майгынныыр эбиппин дьүһүммүнэн. Оннук дии. Аа, дьон барыта аны ол баттаҕым уһаан, бытыктанан, хайаан маннык аны дьарыктанан күүрэн аҕалан баран иҥиртэхпинэ укка да Пал Палыч Пал Палыч Онно били бэйэм мурулбар имбэлинэ сылдьар буоламмын ол тутта-хапта сылдьарбын подсознательно били оҥоро сылдьарым буолуо. Бэйэм не контролируемо. Мин биир токуйдугум буоллаа дии. Хаттах буолуохтааҕый, туга хайдаҕый, походкатын, бэйэтин манератын, тугун туттарын-хаптарын көрөҥҥүн үөрэтээн ба. Ол үөрэтэн сылдьаҥҥын иһин бир били бэйэҥ контролируйдаабаккаҕын уже этиҥ-ииниҥ оҥоро сылдьар буолан хаалар. Бэйэтэ. Атын миэхэ хаддар оннук баар туох эрэ. Инни диэн истибитим, онно атын дьоннор дьикти баайтык ылыммыттарын буола да. Ол куурулуо бэриннээх дьэрин. Это билэр дьоннор өйдүүллэр. Театрга ыҥыртаха онно иин тутта сылдьар буолаалабын. Бэйэ холобура маннык Дороолору мин диэ курдук этэр буолахпына оччолорго хадара маннык буолаабыт Сөп сөп. Тренер бади. Уолаттаргыт да Дьулусхаан, Сэмэн, Сарыал төһө бэркэ үлэлэстигит? Уонна тэйэн кистээбэккэ эттэххэ, быдан опыттаах буоллаан дии, артыыс быһыытынан. Уонна уолаттарга төһө сүбэҕинэн-амаҕалаан көмөлөстүҥүн диэбит курдук. Оттон биһи дьарык кэмигэр эрдэ алтыһан аҕалаатахпыт дии. Те Сарыалы кытта Хэмэни кытта мин дьарыккара билсибитим, Дьулусханы эрдэтэ билэр этим. Эрдэтэн билсэр этибит КВН-нан иин. Онно ол дьарыкка уже билсэн хайаан таким хайдах уже көстөн билсэн бараан баһын бир. Вот онно дьарыктана сылдьан отон спаррингнаһан да көрөр этибит, хайыыр этибит, тэҥҥэ дьарыктанар этибит, күлэр-аалар этибит. Онно ырытабыт бу биир. Хайдах туох оруоллар буолуохтаахтарын, хайдах киирсиилэр буолуохтаахтарын, хайдах тутуохтаахпытын, хайыахтаахпытын иһин бин барытын. Но аҕа уолтарын кытта чуубатын кэпсэтэн киһи хайыыр. Ырытыахха, быһаарсыахха сөп. Оттон мин оппоненым буоллаҕына хаҕылыы аҥарбат, була нууччалыы да хаҥарбат үчүгдүк. Ону били быһаарсарга олох ыарахаттардаах этэ. When I hold дии курдук өккө аҥардым да диэн you You must. You have to тох тем буолар тох тем буолар олох английскайым олох барыта олох хостон аһатаабыт ол онно Тыкалга булла дьэ. Айтал Оконешников хата английская үчүгэй буолан эмиэ кини чугас сылдьар буоллаҕына көмөлөһөн этэн биэрэр. Тренербит Айтал бэлэмнээбит биһини. Уонна Прокопий Петров түргэн. Онтон маллаана съемкаҕа эминнэ били туох чааһыгар, актерскай чааһыгар көмөлөстүҥ да диэн үбэлээтин да диэн ыйытааммыта. Ол онно буоллаана мин съемочный күнүм аҕыйах этэ. Олох кинин да быһа көстөр буотахпын арена Это мин Черновойун көрбүтүм. Холобура Пал Палыч оҕо эрдэҕиттэн көстөр дьарыктаммыт историята. Онтон улааппытын мин онньугум буолла дии. Ол иһин съемочный күнү наһаа көрбөх бутаата, онно уолтары кытта ол съемка кэмигэр именно алтыспытым дьарыктааҕар быдан аҕыйах буолан таххыбыта. Онно холобура ол тугу эрэ сүбэлээн хайаан баар кэммэр, конечно, көмөлөһө сатаабытым. Бэйэм хайдах өйдүүрбүнэн, бу манна маннык буолуон сөп, инник буолуон сөп диэн Дьулусхан холобура биир ыарахан съемката сыаната туохха нөрүҥгүрүгэ буолбута. Ол онно мин баар этим. Онно кини туманнык били депрессивный кэмин Александр Иванов перекидкалатын ити тугун интригаламмыт түгэнин онньуктаата. Олимпиада кыттар дуу кыттар дуу кыттыбат дуу барар дуу барбат дуу диэн ол кэмин онньууругар оннук сүбэлээн амалаан биэрбитим бэйэм кыахпынан. Элбэх киинэҕэ уһулуннуҥ уонна бу киинэҕэ тугун сөбүлээтигиний? Тугун сөбүлээтим да? Онту бу киинэ атына уратыта диэн тугу кытта үлэ элбэх. Харамакейы кытта. Ол аата CGI компьютернай графика элбэх баар буолуохтаах бу манна холобура биһиги ити тустуу киирсии кэмнэрин Монреальга буолбут түгэни уонна улахан от күөх барсынан тардан бараммыт ол фонугар туһуннахпыт дии ол ол оннугар ол от күөх таҥас оннугар бүтүннүү стадион омугунан толору буолуохтаах, компьютерынан оҥорон биэриэхтээх, атын уже оҥорбут буолуохтаахтар. Ол онно холобура били ол атмосферата эмиэ атын буолла дии холобура. Тоҕус толору стадион, онно эн тустаах дьаҕыҥ хайыгын, ол иһин бир дьону көрөн ылыахтааххын, хайыахтааххын бу. Ону бырастына турарын курдук эрэ биир хайыахтааххын бу. Но онно били эн именно эмиэ воображениеҥ үлэлиэхтээх, хайыахтаах, ол иһин миэхэ ити сонун этэ. Маннык Кармакея кытта үлэлээһин. Бу иннинэ холобура кыракый туохтарынан хайа чууппа аҕыйах Массовка. Харамакей улаханнык уһуга уһуга бу. Бар буоланы аҕыйах сирдэргэ бар бу. Ити буоллаана бу киинэҕэ хаамай масштабнай хаҕалааһын буолуон сөп ити Харамакей чаагар сөп. Аха кинетигэр. Аха кинетигэр. Онно буоллаана пластическай грим баар. Бу киинэҕэ уратыта ол Иннокентий Луковцев хырыын полностью уларытан миэхэ манан муннугар оннук хоҥуруун улаатыннаран Биллибэт этэ, үсө батың олуттар этэй. Аа, биллибэт аа. Органичный этэ ол. Отон маннык утар турдахпына мэҥкээрэп буолабын. Онтон ону гына хона олох пенигин буолаала. Онон туох горбинка. Улахан горбинка. Сөп сөп. Манна бу киниттэн тугу күүтэҕиний? Бу киниттэн да? Э, мин уопсайынан бэйэм уһуллубут киинэлэрбин туораттан көрдөхпүнэ сөп туох баайтык сыаналыыбын. Критичнэй оҕустук сыаналыыбын сөп. Критичнэй оҕустук сыаналыыбын онно били критикалыыр дьон баар буоллаҕына мин олор диэки ордук хайааччым охтооччум. Хайҕыыр хайҕыыр дьон эмиэ да баар буолаллар иһин бири икки икки хайдыһар буолла хаан баар дьон санаата. Хайҕааччылар да баар буолуохтара критикалыыр. Мин бэйэм булан ол критикалыыр өттүгэр үксүн хайыыбын, бэйэбин көрөрбөр. Бэйэм көрөрбөр уллана, о, дьэ инник гына хаһабыта, маннык гына хаһабыта, оннук гына хаһабыта диэн били тупсарыы чааһыгар, били хайдыы чааһыгар холобура үлэлэри ыытар туһунан анализтаан бэйэбин ордук көрөбүн һэ. Ол иһин былаанаттан бу киинэттэн Да киинэни в общем, киинэни в общем иһин биирэтэн үчүгэй табыллыбыт буолуохтаах диэммин эрэнэбин. Тойтаххаттан команда күүстээх команда үлэлээбитэ. Халайааччыбыт Михаил Лукачевскай уже быдан опыттаах режиссер. Оператордарга Москваттан кытта кэлэн үлэлээбиттэрэ. Билигин буоллаҕына бу бүтэһик тиһэх үлэлэри, завершающий үлэлэри графиканы эмиэ улахан хамаанда үлэлиир дьон онон киинэ табыллыбыт буолуохтаах диэммин эрэнэбин. Уонна өссө биир түмүк вопрос. Бу киинэ кимиэхэ уонна туохха ананарый? Тоҕо бу киинэни устубуттарый диэн? Оттон манна хайыахпын эп ситиирүйдүөхпүн эп холобура Михаил Лукачевский бэйэтэ бу тэҥҥэ эмиэ маннык туохха дьыппыт интервьюга дьыппыт онно буоллаҕына кини чуубадык эппитэ ол ону хатылаан этиэхпин эп бу киинэннэн э тугу эппитэ каталыктар үҥкүүлүүр кырдаллара диэн барбыта там где танцуют стерхи киинэтэ ол ону буоллаҕына ол киинэ таххыбытыгар дьон аннык хадара хайыыллара элбээбит курдук бэлиэтии көрбүт. Холобура, кыталыктарга маны хаар ууллубута кыталыктарга майгынныыр иин диэбит курдук. Холобура, үөһээ кыталыктар ааһалларын көрөллөр. Маны хайда эрэ дьон кэрэни көрөрө, оннук хайда эрэ кыталыктарга били кыталык дьол булла да. Ол оннук хайда эрэ элбээбит диэммин бэлиэтии көрбүтүм диир. Ото дьон даҕаны оннук бэлиэтии көрбүт, ол ити киинэ таххыбытыгар хайда эрэ маннык именно дьол кэрэ туга эйгэтэ тарҕаммыт курдук өйдөөбүт этэ. Ылыммыт этэ. Ол бу маны көрөн баран, бу киинэни көрөн баран, триумфу көрөн баран именно спортивная волна тарҕаныа диэн эрэнэбин диэн эппитэ үчүгэй баайдык. Аһаҥа холобура эдэр оҕолор билин юниор тустууктар да буоллун көрөннөр мотивацияланан кырдьык бу саха уолаттара үс саха уола Эр хоһууна Олимпиадаҕа тиийэннэр маннык улахан ситиһиини ылбыттара. Биһиги даҕаны оннук гынар кыахтаахпыт, биһиги даҕаны таххахпытын сөп, биһиги даҕаны ситиһиэхпитин сөп диэн кинилэр санааларын кынаттыырга эрэнэбин диэбитэ кинитин. Ону ситиһиирдээтим ити. Үтүө күнүнэн Харыл. Дорообо, Макс. Хай киинэҕэ хаһыс уһуллуҥ буолланый? Бу Триумф диэн киинэ иккис киинэм буолар, иккис проегым буолар. Бастакы Хапхаан диэн этэ, о онтон барта хаалыммыта. Онно уже бэйэм көрдөрөммүн, дьоннор көрөннөр бу иккис проекка Триумф диэн киинэни ылбыттара. Онно Михаил Лукачевскай хоско киирдэхпит де. Онно киирэммит ааны аһаллыбыта, киирбиппэр ок көрөн бараннар сразу Юдзи Такада диэбиттэр. Вообще өйдөөбөппүн туох киинэтэ эбит буоллар диэн, онтон кэлин билбитим. Дьоппуон олимпийский чемпион эбит. Александр Иванов кытта киирсэн кыайбыт киһи. Олор олун толоруохтаахпын диэн буолбута. Дьон ол аата кастинг кэмигэр да? Кастинг курдук буолбута. Эрээри сразу буолбуттара көрөн бараннар. Онтон кастинг диэн истэн бараҥҥын сразу элэстэтэн тиийбитиҥ да? Кастинг буолбатах этэ ол. Сразу оҥорбуттара. Ханна роль баар эйиэхэ хөптөөх диэн. Кэлэн бэйэҥ көрдөрөн аас диэбиттэрэ. Бу дьэрэбиттэн баран тугар оҥорон көр диэтилэр да? Хоох. Сразу да? Тылы мин хоох Барта туох мимика уонна хрэмэрэ буолуон наада. Ол кэнниттэн дьэ туох задача бардыны? Бэлэмнэн дьарыктаан Тустук буолуохпутун наада диэн буоллаҕа дии. Мээнэ тустук буотах олимпийский чемпион тустук буолуоххун наада. Ол аата форман, туптарын, хаптарын, аны дьоппуон. Би бары билэр дьоппуону хадахтарын кинилэр курдук буолуохпун наада максимально. Дьэ онно хаҕылынна эчилиилэрбит тустуу, кач, качалка, уонна актерское мастерство. Ону ол үс күн көтүтэ-көтүтэ дьарыктаннахпыт. Дьарыктыыбыт где-то 2 ый курдук буолбута. 2 ый ону күүстээх дьарык. Күн аайы биир күн тустуу, биир күн качалка, үһүс күн кардио, төрдүс күн актерское мастерство. Ону күн аайы оннук тохтолоох 2 ый опту. Хайдаҕа ыарахан этэ да? Бастаан ыарахан этэ, бастаан непривычно этэ. Онтон уже потихонечку киирэн иһэн, киирэн иһэн уже аадьу. Хадда эрэ чуба булаабыт. Ханар күүстээх сборга сылдьар курдуктарбыт эбит. Ата актерское мастерствоны эйиэхэ төһө түргэнник уонна чэпчэкитик киирдэний диэххэ? Актерское мастерство мало ыарахан соҕус этэ. Но учууталбыт үчүгэй буолан иһин углубись гыммыта. Максимально биһиитини иһиттэн тарда сатаабыта. То миэнэ тылым хоох, маны актерскай кыракый соҕус оруолум киинэҕэ ол иһин аһара күүскэ вникайдыы сатаабатаҕым. Уонна Киинэҕэ уһуллар хайдах эбитий уопсайынан? Эн бу олоххор диэххэ да иккис уһуллууҥ эбит буоллаҕына. Уонна бу сразу олимпийскай таһымнарга киирсиилэри көрдөрдөххө ити. Үчүгэй баайыт киинэ уһуллар. Бэйэбэр олох дэлби опыт бөҕө диэххэ сөп. Начиная режиссертан хаҕылаан актерга дылы диэбит курдук хайдах уот туруоралларын, хайдах уулаһалларын, грим, парикмахер, хайдах үчүгэй баай. Барыта бэйэтэ туспа атмосфера курдук үчүгэй баай онно атын атын олоххо кэлэ киһи курдуккун ханна эрэ үчүгэй баай не описать словами это надо видеть көрүөххэ надо почувствовать этот весь вайб вот этого процесса продакшн кэмэ продакшн кэмэ тон дебют тупсан эрэр боһолах хаха киинэтин индустрията мен санаабар онтон дальше оннук хайдан иһэрэ буолуо все зависит от зрителей зритель то бишь зритель киинэни сөбүлээн көрөн сылдьар буоллахтарына соответственно киинэлэр өссө тупсан сайдан иһиэхтэр дии саныыбын мин. Маны кырдык пояснение диэххэ дуу. Манна кырдык быһаарыы Сарыал Кириллин буоллаҕына бэйэтэ эйгэтинэн артыыс иэн буолбатах. Кини строитель. Тутуунан дьарыктанар. Тутуунан дьарыктанар уонна актерскай амбициялаах эбит. Ону буолгатын убаастабылбытын эрэ тиэрдэр кыахтаахпыт. Махтал, махтал. Уонна бу киинэ киинэттэн эн тугу күүтэҕиний? Бу киинэттэн мин бэйэм көрүөхпүн баарабын састарыны. Вообще киинэҕэ сатаан уһулар кыахтаахпын да суохту диэммин. Кэлин память курдук хаалар бу киинэ уһуллубут диэн. Уонна барыта үчүгэй табыллар буоллаҕына аныскы проекторга ыҥыралларын гына. Ыгыраарыҥ диэ. Ыгыраарыҥ диэ. Ты Иннокентий Артыыстаабытыҥ ырааттаҕа дии. Уонна спортивнай киинэлэргэ уһуллубутуҥ ичи элбэҕэ да. Пикелеван аты маннык дьон ханаатыгар даҕаны, дьон кэпсээнигэр да баалар Иннокентий Луковцев заслуженный тренер буолар чугаһаабыт диэн. Оны эн туох диэн хоруйдун этэй? Дьэ ити бастакыттан спортивный киинэбитин туохха буллабаттан Дьулуур диэн киинэ устубуппут. Онно мас тардыһыытын тренерэ буолбутум. Валентин Макаров режиссер. Онтон мин артыыс быһыытынан уонна продюсер быһыытынан эмиэ кыттыбытым дии үлэлээбитим. Онтон онтон спортсмен онтон тренердэр оонньуом дии санаабайт. Гынан баран дьылҕабыт онтук тиэрдиллэн онтон ол киинэни устубуппут. Онтон бүтэрбиппит. Онтон иккис киинэ буоллаан ити киинэбит тахха илик. Эһиил 2025 сылга таххыга. Speed Star. Эй, сөп сөп. Быйыл тахсыахтаатый? Быйыл тахта, оны эһиил. Тон хаастаққақтақ. Улахан киэҥ экраҥҥа тун үлэлэн бу компьютерный графикатыттан барды түмүктэнэн эрдилэр уолаттар, устуу уолаттар. Онтон онно Идриэп Эргэйи Өөдьүгү эмиэ тренер быһыытынан бу жокейдер туһунан ат сүүрдээччи тренер буолбутум. Онтон бу былырыын хайын туохха Михаил Лукачевскай киинэтигэр бу Өрөгөй киинэҕэ Дмитрий Петрович Коркин оруолун онно оонньообутум. Дьэ, ол историятыттан кылгастык кэпсээрэ хайдах эйигин уруолга талан ылларый? Эрдэ уже биллэр этэ ду? Эхо биллибэт этэ буоллаҕа диэн. Көрдүү сылдьабын диэбит оттон Миша эрийэ сылдьыбыта. Онтон уһулларым оттон пока биллибэт гынан бараммын бу билигин манна Хаха театрыгар Андаҕар диэн испитээкил турбута. Сергей Потапов режиссердаах. Онно Утум Захаров Андаҕар диэн пьеса суруйбутун спектакль оҥороммут былырыын улахантан бу бэйэбит Саха театрын сыалатыгар бар дьон дьүүлүгэр таһабыппыт. Оннуттан Дмитрий Петрович Коркин оруолун онно онтон бу сыанаҕа бастаан оонньообутум, холунан көрбүтүм. Оттон Сергей тон эппитэ Дмитрий Петрович Коркиҥҥа хайдах майгынныыгын, онон дьэ эн ылсан үлэлээн көрөҕүн дуу оттон артыыс киһи оттон ондугу эрэннэрэ буллахтарын үчүгэй буолла. Ылсабын үлэлээбитим. Тонна хаамытын махталбын биллэриэхпин баҕарабын тонна бу Владислав Петрович Коротовтан кинигэ бу Дмитрий Петрович кинигэ кинигэлэри төһө баарый диэммин кини спортивный журналист быһыытынан кинигэлэри буоларын быһыытынан кинигэ оттон архив архива кинигэ баарын олор билэбин мас тардыытын мүллиһижем киниттэн мелан ааҕар этим Инем киниттэн ол баар кинигэлэрин барытын ыламмын тун бэйэм даҕаны үөрэтилибин барытын тун сиһилиитин үөрэтэн бу олоҕун хайдах олорон ааспыт киһитин бу эдэр сааһыгар тун тохомойоҕун биһонтун ааһан баран бу күн сириттэн күрэн бүтэ улахан ыарыыга ыалдьан онтон бу сыанаҕа таһаарбытыттан дьон эргиттэн ылыммыта. Онтон манна театрга икки буоламмыт оонньообуппут дублердаах Николай Протасов биир дойдулааҕа Чурапчы уол эмиэ оонньообута. Онтон ол спектакль турар бириэмэтигэр Михаил Лукачевскай команда киинэтин устан хаалаабыта. Ол бу театрга оннуттан бу спектакль хаддар ити икки аҥа хайдыллан хаалым дуу диэн оттон Миша уолларын туох аниттан биирдэ устар буолубут диэн эһиги выпускаҕа бардаххытына дьэ устуохпут онно хайаар эрэ диэн. Иннэ диэн оттон сөбүлэҥмин ылан оттон сөбүлэспитим үлэлиэххэ үлэлэһиэххэ диэн. Онтон Бу Дмитрий Петровичка олор чугаһатынан майгынатан гынан баран пластическай туох оҥорбуттар мындык грим. Да бу хаха кинитер бастакы киирдэ этэ. Гыманаттан ари даҕаны туохтаах оҕус эбит, ыарахатардаах эбит. Гримин устуута, олордуута аҕыстыы игин чаас, хэттэлии игин чаас олордуллар бу гримге холоруттан уһулла барыҥ иннинэ ондук. Сөп, онтон бу олорооччубут киһини оонньууруттан уустук боҕулла. Хаһан баҕарар уустук. Тоҕо диэтэргин киһини кытары алтыспыт дьонноро, бу үөрэппит оҕолоро, ыччаттара бары бааллар буолла. Ону бу кинини кытары бу үөрэппит оҕолорун кытары бурдук, утары бурдук кэпсэтэн олорон бу Александр Ивановтааҕы бу Александр Варвара Ивановтары кытары бу дүйдээ чүйдү бу дьиэлэрэ таххаммын чэй иһээбит чөй баты олорон кэпсэппиппит. Онтон Александр миэхэ кэлин үчүгэй баатык эмиэтин сүбэлиир, амалыыр киирэн этэллэр этэ. Бу маннык гынар этэ, оҕонньор бурдук гынар этэ диэн. Олох хаһан даҕаны хаһытыы, хаһытыы, ыһытыы сылдьыбат киһи да диэн. Олох биир көрүүнэн олох биһини олох тоһутан биэрэр диэн. Биир көрүүнэн. Чернобыльы көрбүтүм. Молчаниетынан диэби көрдүк да. Чугунан. Хот мин киһитин көрө иликпин. Эй, Чернобыльы көрө иликкин. Мин көрбүтүм. Бүгүн киһи көрөхпүт Бүгүн киһи көстүөхтээх. Аты били маны экранны били маны ылан көрөр буоллахха эн ая бырыһыңа жаама дии химбир туопсайтан дии сүрүн роллар химбир тустуктарын көстөлөр. Онтон буоллаҕына Голливудскай артыыстары ханаан көрүй хайдахтаах элбэх гримнаах дьалларын. Онно бэ. Биэхэ хаҥа новизна диэх хаптан. Ато биэхэ бу хаҥа киинтер хаҥа киирдэ тиир. Сысыгим. Онтон итинде хайдон доллару не туохтуулларын итин эрдэттэн эме көрөн бундук истен үөрэппитим. Холобура бу Сергей Безругов Владимир Высоцкого онньууругар эме үрдээх ынырыктааҕа гриме аспыт этим. Онтон килин уровеннар үрдүк, ол гынан барыттан биһиэхэ манна кэлэмиттэн холонон көрүү, онтон баар дьон эргэ онтон ылбаҕар ылыныа, баҕар ылыныа, онтон көрөөччүтэ мээтин тулуктаах буолаат. Үчүгэй этэ, түмүк көрбүтүм мин санаабар олох үчүгэй. Продакшн төһө бардыны съемка? Съемка буолан оттон команда туһунан уонна. Хүддээх. Тэттик үчүгэй баа команда мустан бу барыта эдэр баа дьондо мустаннар биир команда буоланнар түндүрү күндүрү үлэлииллэр. Олох түүн үскэ үлэлээбитэллэр. Онно олох кэлэн бүтэн баран үскэ кэлэн бүтэбит. Икки чаас утуйалламын, онно эмиэ гримҥэ баран. Гримин уста иһэллэр. Онтон эмиэ икки чаас утуйаллан баран тиэм гримнэнэбит. Онно асын күнүгэ иккиттэн уһуллаҕын, онуоха бэлэм буолуохтаах диэн. Гримнээн ыытам. Ити гримҥэ элбэх билиҥэ барбыт быһалаахталаата. Эрдэ туйан, эрдэ уһуктуохха наада бэлэмнэ туруохха наада. Барытын оннук. Бу проект эйэхэ туох улахан өйдөбүлү хаалардан артыыс быһыытынан? Мен бу маннаттан үлэлиирбэр Дмитрий Петрович Коркин бу олороҕун барытын туохха анаабыкке буолла бу тустууга анаабыкке. Мин олох киһини отон учуонай уонна олох философ быһыытынан ылынабын. Тоҕо диэтэргин бу суруйууларын киһи ааҕа олорон, көрө олорон бу хайдахтаах курдук бэриниилээх киһиний диэн ээ. Бу үс олимпиеһи иитэн таһаараһан диэн. Ону таһынан аан дойду чемпионнарын иитэн бу СССР чемпионнарын иитэн таһаартаабыт киһи буолар дии. Бу туохтан да туох да суох ириттэн. Олох бу куулга соломону бурдук химе химелер бурдук маат оҥоронно оннук. Бу бэйэлэр олох фанаттаан олох хайаабыт дьоннор. Маннык дьоннор бу билин таһаардыахпытын наада, булуохпутун ити олох самородоктар буолан. Сүүс сылга биирдэ кэлэн барар дьоннор булуйаан дибин. Хинник билигин энтузиаст дьоннор, итинник дьоннор бу билиҥҥи ыччаттарбытын туохха бу спорка уһуйаллар эбит олор олох хайдахтаах курдук таһаарыылаах буолуо этибит. Ол гымматтан биһи уолаттар бу билигин даҕаны эмиэ баран быйыл эмиэ Олимпиадаҕа кыттан кэллилэр. Тоҕомойо ойонтон медаль кэлбэтэ гынан баран ситиһиибит диэн бу аҕыйах ахсааннаах омукка тиийэммит иннэ тиийэммит аан дойду дьонун кытары тиийэммит утарыта киирсээ дьыбыт ити хайҕаллаах суол. Оттон күндү мааны дьоммутун аҕабыт сирин олохтоохторун эһигини барыгытын бу өрөгөй киинэҕэ бары кэлэҥҥит үрдээх үчүгэйдик күргүөмүнэн кэлэҥҥит бу киинэни көрүҥ, сыаналаан диэн ыҥырабын. Дьарабааннар тахсыбыт доҕоттор Триумф күүс кыайарынан сүрэх баҕатынан. Пресс-показ бүгүн. Пресс-показка билин төһө элбэх киһи кэлбитин, санааларын истиэхпит. Доҕоттор, улуу киэҥ үлэмнэн бу Михаил Лукачевскай киинэтэ «Триумф» диэн киинэ сүрэхтэнэр кэмэ чугаһаатар чугаһаан иһэр. Чугаһаатар чугаһаан истэҕин аайы биһи долгуйартан долгуйарбыт элбээтэр элбээн иһэр. Бүгүн буоллаҕына бу үгэс быһыытынан бу аныгыттан саха киинэлэрбит премьералара чугаһаатаҕына пресс-показ диэн оҥоробут. Манна бустан олороллор бу Сахабыт сиригэр киэҥник биллэр, көстөр блогердарбыт, журналистарбыт. Ону таһынан манна мустан олороллор бу киинэ үлэтигэр көхтөөх кыттыыны ылбыт, үлэлэспит, буспут-хаппыт дьоннор, коллегаларбыт. Иннэ гынан бу үөрүүлээх кэм киинэ уһуллан бүппүтүнэн уһуллан бүппүтүнэн то бастатан туран биһиги оттон махтаныахпытын баҕарабыт бастатан туран да ол курдук отон бу Михаил Лукачевскайга биһиги өркөммүтүгэр онон культура министерствотыгар эмиэ махтанабыт тоҕо этэр кинилэри нөҥүө бу туга барбыта төлөбүрэ аһаа финансированиета биһиги правительствотыгар аҕа баһылыкпытыгар Ил Дархаммытыгар махтанабыт бу кинини өйөөн Төбөннө үрдүк бол, тэҥ киирсии мөлтөх бэлиэ өйдөөн. Ирбэт тоҥҥо өбүгэлэрдээх, онно олох сатар. Бу Гаврил Манкаров Байбал Пиндигин оруолун толорбута. Уопсайынан мен туот этиэхпин баарым. Гаврил Манкаров урда универсальный ырайдаах уол. Айыы уолун онньоро гындаҕына оруу үдүк айыы уолун курдук буолар. Ити там, где танцуют стерки Аркадий Алексеев онньообута. Ровно Аркадий Алексеев эдэр эрдэҕинээҕитин курдук этэ. Аны билигин бу Байбал кинигин онньоото, иннигинэн билигин гаа көрөн сыаналаарын. Уонна бу сыанаҕа таххан турар бу үлэлэспит хамаандаҕа көрөөччүлэр ааттарыттан ытыс тыаһын бэлэх ууннухайын доҕоттор. Биһиги бары долгуйабыт, сүрэхпит илибириир. Бу киинэттэн бэйэтин суолунан үктэнэн, үрдүк чыпчаалларга республикабыт эрэ иһинэн буолбакка, бүтүн Россия таһымыгар киэҥ прокакка тахсарыгар ис сүрэхпититтэн баҕабыт улахан онно ол туһугар оттон туох баар күүспүтүн уруохпут диэн эрэннэрэбит. Манна Сахабыт сиригэр проката үчүгэйдик бардаҕына көрдөрүүбүт, баҕа санаабыт бу киинэ киэҥ куйаарга өрө көтөрүгэр күүс-көмө буолуоҕа диэн. Махтал кэлбиккитигэр Чөп баайтык сынньана дуоһуйа, астына манньыйа киинэни көрөргүтүгэр ыҥырабын. Хайа кинини көрдүгүт хайдах эбитий? Мощный, дынырык астык, олох эбэһээт көрүөххэ наада. Уровень, уровень, реально. Уровень, да. Да без спойлеров, без спойлеров. Без спойлеров атаммат. Атаммат эбит, да? Просто көрүөххэ наада. Билиҥ ис хоһоонноох үчүгэй художественнай өттүнэн үчүгэй туруорбуттар. Онно маннык кыратык юмор, юмордара наһаа үчүгэй. Бэйэбит саха норуоппутугар олох бассар киинэ. Үчүгэй. Андрейтын көҥүл тустунан оһо дьэнин дьарыктанаң ди. Бары тустуктар баһа. Бары тустуктар буоллах бити. Оны тустар дьаларын чувствуйдан ылдың да. Долгуйан ала диye курдук. Кытаадыгы хайдах инде. Кайбыттаргар үйренүү үлэстен инде. Шубай кини. Бары дьаргытыгар ыҥырабын. Поддержкалыхха российскай уровня тахсан надо было. Тахсара буолар. Анан көрдөххүнэ просто эти истории көрдөххүнэ Республика Саха Якутия даже вот Дагестантан, Чечняттан уратыттан көрдөххө самый бастакы олимпийский чемпионнаммыта Советский Союзтан. Ол иһин историябытын, убайдарбытын, легендаларбытын ханаахпытын наада. Ити хайдах маннык аха ахалары ааттаттаҕа дии. Хайдах кине бити мака ханаан бэһендер. Алох оһуой кинин устуттар. О, Степан. А бэтэхэй оһуой кинин устуттар усенан көрөн бараммын элбэх эмоция ыллым, хөбүлээтим. Мин көрөрбүнэн булаана олус бэккэ устуттар туох баар характердарын, спортсменнар характердарын, бэйэ-бэйэлэрин хайдах тутуһа дьуттарын бэйэ-бэйэлэрин хайдах поддержкалыы дьуттарын. Уонна хаамай сүрүнэ диэн Дмитрий Петрович Коркин характерын, дисциплинатын, дисциплинаны хайдах ирдиирин, режимы атын бэйэлэрин иитиллээччилэртэн хайдах курдук ирдиирин көрдөрдүлэр. Уонна олох кытаанах киһи буоларын бигэргэттилэр. Онон дьэ олох сөпкө оһуобайдык устан таһаарбыттар. Оннортон смело улахан экраҥҥа таһаарыахтаах диэн аатым. Дьэ үөрэммин олус элбэх эмоцияламмын Туох баар киинэ киинэни устууга үлэлээбит хамаандаҕа барытыгар улахан махталбын тиэрдэбин. Наһаа үчүгэй киинэ олох сөбүлээтим. Уопсайынан маннык киинэлэри сөбүлүүбүн. Уопсайынан бүтэһик сылларга спортивнай киинэлэр наһаа үчүгэй устар буоллар. Ити хапсыһыы бу иннинэ хапсыһыы диэн бар кырдык айданах да буоллар иһин бир баар буолла дии. Онно ити элбэх элбэх дьулуур диэн баар этэ сүрэхпэр доҕотторум бука бары инник курдук Үчүгэй баа киинэлэри устар буоллар, бу киинэни олох кэтэспитим. Олох бэйэм Лукачевский киинэлэрин сөбүлүүбүн. Уонна кыталыктаах кырдалым көрбүтүм, наһаа билээбитим. Ол иһин бу 100% үчүгэй баҕа бэйэттэн тугура эппит булуохтаах диэн. Мээнэ спортивный биографическай киинэ автобиография буолуохтаах диэн. Ханнык эрэ түгэннэргэ ытамныйан ыллым. Ытамныйан ыллым. Уонна олох уонна өйдүүбүн Михаил Лукачевский тоҕо диэтэр туох буоллаҕа дии манна эпиэтинэстээх баай дии хаамай киэн туттар дьоммут хаамай чыпчаабы буоллаҕа дии билигин даҕаны куорбаакка турабыт онно оннук тураллар буоллаҕа дии таҥара курдук биһи туох курдук биһэм маятник курдук тураллар була вот онон буоллаана бу маннык курдук улуу олимпиецтарбытын улуу Коркины оҥорор сүрдээх уустук буолла мин санаабар 100% хиппит диэн аатым барытын этиэхтээн эппит уонна Билигин даҕаны хайыы турар батта. Хайда эрэ өссө үчүгэйдик оҥоруохпун сөп этэ диэн. Наһаа түргэнник оҥорон истим. Ыксаталлар буллаа дии. Коркин турнирын иннинэ түргэнник оҥоруохха диэн. Ол иһин былаана ол дөрдүнэн наһаа үчүгэй оҥорбут. Мин астынным. Олох билигин этэргэ дылы буһарыам төбөбөр онно эмиэ туох оҥорум пост суруйуом. Сөп баҕайы. Оны хаамай астыммытым диэн бу улаханнык артыста хаһан даҕаны киинэҕэ уһуллубатах бу артыстар холобура. Семен Лукин, Дьулусхан Андросов итилэри барын олус үчүгэй билэбин. Мин кээрэбитин онньура биллэр была дии, элбэхтэн онньута. Онто бу Семен Лукин Дьулусхан Андросов олох бэккэ онньаатылар. Олох бэккэ онньаатылар уонна быылара таһалара да уларыйбыт дии. Олох ити сахалар этэргэ маннык пластинка курдук батахтар, омуктар курдук бычыҥнары үллүбэт дииллэр дии. Онто бычыҥнары атыны дакаастаатылар. Шөм баайы көрөргө шөм баайы. Оннотон хадар жартыныхым хардым. Мен жартыныха бэбиттен. Оннотон Михаил Луков сепеме олох. Эми сүүстэн сүүс диэбит, уонтан уон ба. Олох бэртээхэй. Коркины кытта тэҥҥэ премьера. Аа, наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй. Четвертан, четвертан хаалынар да? Аха. Премьера премьера кэнниттэн тустуу хаалынар. Онон бар барыгытын ыҥырабын, бары көрүөххүтүн наада, олох наһаа үчүгэй киинэ. Катя ытаабыт үһү. Мин кэпсиэм баара. Мин наһаатык ытаатым вообще. Ону били ти оттуу сылдьар көрдөрдүлэр баттан. Ой, хорошо, диэн аатым биһэмиэнник оттубут просто аны. Нарыгастык били киһи хаддары хөҕөр аҕай. Олох киһи духатар киирэр киинэ буолбут. Ай, мин ханык ытаатым бүтүүтүөр вообще. Көрүн, триумфу бараҥыт көрүн. Наһаа үчүгэй киинэ буолбут. Тренердара иннибитигэр кэлэн турар. Айтал, конечно, эрэ хайдах буолта бэлэмнээтиҥ? Ол бастаан. Здравый Оттон үс ый курдук дьарытаммыппыт. Мин ол хаҕана Триумфка специалиһинэн үлэлиир этим. Онно Михаил Дмитриевич Пахомов биир күн ыҥыран ылбыта. Уонна ити Михаил Луковчевскайдыын билсиһиннэрбитэ. Уонна эппитэ киинэ устан эрэбит, ону уолаттары бэлэмниэххэ, дьарыктыахха наада уонна уопсайынан киинэҕэ бу тустуу өттүгэр бартыгар көмөлөһүөххэ наада диэбитэ. Онтон уолаттары кытта билсиспитим биир-биир. Ону хата ити Сэмэн Лукин туста сылдьыбыт этэ. Ол иһин иһин чэпчээбитэ. Уонна сорох уолаттар олох тустубатахтар этэ. Ону хата туох диэххэ сөбүй? Түргэн соҕустук хадара ылыммыттара. Ти Дьулусхан үчүгдүк ылыммыта. Та Гаврил кылгас соҕустук дьарыктаммыта. Бэйэтэ параллельно киинэҕэ уһуллубута. Дьулусхан үчүгэй баайдык ылынар этэ. Сарыал Кириллин уонна ити Сэмэн оннуттан та уолаттар уоссайынан маладьыастар. Ол быһыгар хачайданаллар этэ. Биһиги оннуттан уопсай сборнай дьарыгар киирэр этибит эмиэ. Оттон сборнай диэн буо да ити биһи убаастыыр тустукпут тренербит Прокопий Петров баар дии. Кини түргэн диэн туохтаах клубтаах дии. Кинилэргэ киирэн дьарыктанар этибит, но Прокопий Петров эмиэ үрдээн көмөлөспүтэ. Онна тон уолаттартан соһуйбутум, кулгаах да тостубута. Ити Дьулусхан олох вообще кэһэйбитэ. Туга этэ-иинэ барта. Уонна мельницаны олох ынырык элбэхтэ чочуйбуппут Дьулусхаҥҥа. Оттон Александр Иванов туга коронката мельница этэ дии. Оны ити Гаврил Менкяровка кочерганы уонна таһаамай ыарахан ити кими кытта Рональдтыын кизери оонньообут уол. Кини олох сахалар аата сахалар буолбаппыт дии. Тустуу иһин биир баар, испитигэр кыратык кыра сылдьан да туохтану Рональд хаһан да тустубатах буолбаа, спордунан да дьарыктамматах, ону хахылыы да нуччалыы да хаҥарбат, но омуктуу кэпсэтэр этим. Английскайдыы, онно табаарыстаспыппыт, онно хата желаниелаах баайтык бэйэтэ ылсан, билиҥҥээҥҥэ дылы дьарыктанар, хачайданар. Миэхэ хоруйар, наһаар кэпсэтэбит, оннуттан уолаттар маладьыастар. Үчүгэй баай киинэ буолла, чандык курдук. Киинэни көрдүҥ бастакыгын? А, киинэни вообще бастакыбын көрдүм эмиэ. Бэйэм иннар ба баар этим вырезайдаһым испиттэр. Хотугу Корея уолун онньообутум. Александр Иванов бырахпыта. Дьулусхан бырахпыта жестко. Тыкарытык көрдөрдүлэр, но көстүбэтим. Оттон оннук курдук. Уопсай киинэни хайдаҕа бүттүһэн? Уопсай киинэ олох мин саныырбынан үчүгэй. Кынан баран бу туох дии. Закрытый показ рабочий буолан кыракый ляптары, конечно, көрдүм. Ону ити Михаил Лукачевскай туох диэтэ дии премьера дылы бартын көннөрүөхпүт диэтэ. Оннуттан киинэ наһаа үчүгэй буолла. Олуһун диэн долгуйдум. Бу кэргэним билэр. Наһаа жестко долгу. Арай киинэ ынырык үчүгэй, ону тустуута ынырык мөлтөх буолаабыта буоллар бэйэбин ыныртык хайыам этэмин. Киинэтэ оһуобай, историята, туга сценария, но тустуута олох не очень. Но это тустуута иһин на четверку да, на четверку дьэ санаатым. Хаһан даҕаны тустубатах уолаттарга? Аа, оннук хаһан тустубатах уолаттарга олох үчүгэй. За, ну, грубо икки аҥаар ыйда, үс ый икки аҥаар ый иһигэр. Биһи тустуктар оттон олоҕун тухары тустабыт, онно хим биир совершенство тиийбит кудук ханаммааппыт тибээбитин. Оннук курдук. Бу сахалар өрөгөйдөөх кыайыылара маннык экранизация буолан таххыбыта наһаа үчүгэй. Адара киһи долгуйа-долгуйа көрөр, оннуттан бу сүрүн отун историятын бу Олимпиадаҕа бөҕөстөрбүт кыттан миэстэлэспиттэрин, оннуттан Дмитрий Петрович Коркин туһунан элбэх суруйуу да баар. Бу аттыбытыгар баар дьоннор даҕаны кэпсииллэр, кинилэр кини иитиллээччилэрэ да бааллар. Ону ол барыта бу киинэҕэ бу спортсменнар оҕо хаастарыттан хабыллан бу улаатан өрөгөй кыайыыга дии бу триумф чыпчаалын дабайыыларыгар диэри маннык уһуллан таххыбыта уонна бу тахсыбыт кэмэ эмиэ үчүгэй баай. Онон наһаа үчүгэй киинэ тахсыбыт уонна Михаил Лукачевскай тиэттилэр де быйыл икки киинэни устан таһаарда бу чахчы улахан үлэ. Онон бу спортивнай теманы таарыйбыта уонна бу сахалар кыайыыларын уонна Дмитрий Петрович сүҥкэн үлэтин кини саха норуотугар өҥөтүн бурдук көрдөрөн үйэтиппитэ эмиэ наһаа хайҕабыллаах, наһаа үчүгэй онуттан астынан тураммыт бүгүн киинэни көрдүбүт. Хаппета киинэ хайдах эбитий? Отон көрөөччүлэр эһиги тааппы. Биһиги уже хаста үстэ тыһынчата көрөммүт. Өссө чочуйа сылдьабыт. Премьера адлы скорок бириэмэлээхпит. Тын эһи көрүгүтүн үчүгэй диэп бу хатылата үчүгэй буоллаҕа дьэ. Тут биһиттибиттэн туох бар оҥорохпутун сөбүн барытын оҥордубут диэх маарва. Тугу оҥоро сылдьаҕытый? Конкретно мин блин цветокоррекциябын полируйду сылдьабын. Дьүһүнүн тас көстүүтүн хаамыйты харах хаамы быраҕаллар тохтарын көннөрө сылдьабын. То почти хох. Дьоннор уже бұрын еще диэбиттэрэ, утверждайдаабыттара, но мин уже бэйэм тохтаахпын. Бэйэҥ тохторун дии. Ага, давайте бір момент пикси карта көннөрөххө индикет момент оҥорту сылдьабын. Титурдарбытын сүбүдү көрүөхтаахпыт, толору мекүтэбин. Графикабыт, ол улханабытын практически үттэ бу. Почти билэ сылдьабыт. Төтө курдук. Андрей кэлбэтэхтиэ. Татим дьэ. Саунд дизайн оҥордо быһаахта. О, кини композитор. Композитор. Саунд дизайн, саунд, ну, звуковой түтэ барыта ким звукорежиссер оҥордо Иннокентий Сивцев. Саха фильмҥа, павильоҥҥа. Вот. Ол таһынан я немного не соображаю уже хас неделю ты бахадев. Самое интервью Харахпар олох капли кута кута хаджабын илин иден көстүбэтэ. Петрович, эн дьүүлгүн элбэх киһи күүтэр буолуохтаах. Кинини төһө сөбүлээтин, хайдах санаатын? Киинэни сөбүлээтим. Бу хапсыһыы диэн киинэ кэнниттэн хайдара ытырыктатар ханааллар бааллар этэ. Ол гынан баран бу Михаилы кини киинэлэрэ сырдык иэйилээх бу чахчыны көрдөрөр режиссер диэммин эрэнэн санаабытым туолла. Бу спорка улаханнык ыстыбаттах артыыс уолаттар ити эдэр профессиональный артыыс буолбатах уолаттар уонна спортсмен буолбатах уолаттар тустууну үрдээҕин үчүгэйдик көрдөрдүлэр. Киһи итэҕэйэр Олимпиада тыынатон иһин өйдөннө. Инньэ гынан биһи бу би үөлээннээхтэрбит кыайыы өрөгөйүн бэлэхтээбит бу аҕа табаарыстарбытын көрөн үрдээҕин үөрдүм, астынным. Уонна бу хамаандаҕа өссө да инникитин ситиһиилэр баҕарабын уонна бу Саха сиригэр спортивнай киинэ диэн баар буолбутун туоһута уонна инникитин бу хайысха хайда турдун. Леонид Николаевич, Олимпиадаҕа бу бу залаҕа баар дьонтон Олимпиадаҕа чахчы эн чугаһыытаан дии. Онон Олимпиада ити дьарыгын, тыынын игин барытын бэркэ бэйэҥ билэҕин. Аны бу өрөгөй киинэни хайдах сыаналаатын? Уолаттар уонна төһө бэркэ оонньообуттарый? Ото бу билигин биһиги этэргэ дылы историяны оҥоро сылдьабыт диэн этиэххэ наада. Бу Михаил Луковцев бэйэтэ баҕатынан, сүрдээх ис сүрэҕин ууран туран, сүрдээх үчүгэй киинэни уһулла диэн этиэхпин баҕарабын. Манна оттон мин чуолаан бэйэм баҕа санаабын этиэхпин баҕарабын. Бу биһиги улуу спортсменнарбытын олимпийский чемпион Павел Павлович Пинигини, Роман Михайлович Дмитриевы, Александр Иванову уонна улуу тренербытын Дмитрий Петрович Коркины, кини бииргэ үлэлээбит бу Константин Постниковы, онон чугас бар бары оруолларга көрдөрбүт оруолларын барытын хаамай таппыттара диэн кинилэр характердарын, кинилэр бу хайдах курдук сыаллаах-соруктаах дьоннорун көрдөрбүттэрэ. Мин буоллаҕына оттон билэбин буоллаҕа бу Роман Дмитриев бэйэм билэр этим характера хайдаҕый, Александр Иванов, Павел Пинигин, ол иһин буоллаҕына ити хаамай кинилэр бу дьоҥҥо көрдөрбүттэрэ уонна үчүгэйэ мин санаабар ол диэн этиэхпин баҕарам. Онтон бу эдэр ыччаттарга бу киинэ көрдөрөр, бу спорт нөҥүө киһи олоҕун оҥостуон сөп, спорт нөҥүө киһи бэйэтин баҕа санаатын толоруон сөп. Онон хайдахтаах курдук бу дойдубутугар дьон-сэргэ инник ситиһиилэри кэтэһэрин көрдөрөр киинэ диэн этиэхпин баҕарабын. Триумф киинэ туһунан бу киинэ тоҕо уһулларга ханаммытай уонна ханнык туох үбүнэн үп туһунан? Оттон маннык диэн эттэххэ, Михаил Лукачевскай Мишабыт бу идеяны иитиэхтии сылдьыбыта иһин ырааттаҕа дии. Уопсайынан ити спортивнай драма устуоппун баҕарабын диэн эппит ыраатта. Уонна ити Министерство спорта Леонид Николаевич тыын көрсөн, онно ити идеяны иитиэхтээн мин спорта көмө буолан, Министерство культуры көмөлөһөн, бу Саха фильм аатыттан биһиги эмиэ бэйэбит өҥөбүтүн ууран бу проект күн сирин көрдөҕө дии. Финансата буоллаҕына, оттон бу государственный үбүлээһин буолар, государственный заказ курдук. Уопсайынан, туох диэн этиэхпин баҕарабын. Били бу кэлиҥҥи бириэмэҕэ сахабыт киинэтэ билигин интэриэһинэй ба стадияҕа сылдьар. Биһи куруук онно-манна ити Россияҕа да сырыттахха, улахан ити фестивалларга, форумнарга даҕаны сырыттахха бары интэриэһиргииллэр бу хайдах бу маннык буолан хаалбытай диэн. Дьиҥинэн буоллаҕына итиннэ биир тоҕо тиэбиний де билин эргитэн Феномен якутского кино. Тоҕо кэпсиирбин этиэҕим аха. Бэйи киинэбит буоллаана хас да стадияны ааста. Хөп 92 сыллаахха арылыннаҕа дии саха фильм сыала. Оччолорго буола тоҕо хонустарга ханаан көрүү киинэ хайдыытын туһунан ким даҕаны кэпсэппэт даҕаны, хаҥарбат да, ханаабат даҕаны кэм этэ. Төптөрүтүн киинэ букатын тохтоон этэргэ дылы били заморозкаҕа барбыт түгэнэ буолла. Хөп Советскай Союз ыһыллан. Онтон биһиги оччотооҕуга бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев ону ол диэбэккэ эмиэ биллэн турар инникини өтө көрөн да бу Сахафильм курдук тэрилтэни государственнай таһымнаах тэрилтэни оҥорон ити бу киинэ уһуллан саҕаланыытыгар ити улахан туох тирэх буолбут тэрилтэ буолла дэһэп основной хайдыы буоллаана 2000 сыллартан хаҕаланар 2000 хаҥатыттан онно буоллаана эмиэ бэйэтэ өйдөбүллээх били тоҕус сылларга департамент образования баарына элбэх баҕайы ыччат соҕуруу Москваҕа, бу Россиябыт киин куораттарыгар үөрэнэ барбыттара дии. Ол оҕолор бары төннөн кэлэллэр. 2002, 2003, 2004, 2005 сылларга. Ол эһиги да? Ол быһыр биһини барбыт. Ону Щепкиннэр то биһиги артыыстар быһыытынан, ону таһынан буоллаан Санкт-Петербургскай ити киинэҕэ киинэ идэтигэр үөрэтэр университеттарга бүтэрэн кэлэллэр ыччаттар. ВГИГы бүтэрэллэр. Уонна ол кэлэн баран хаҕандыы буһа-хата сылдьар дьоннор дьэ киинэ устубутунан хаҕалыыллар. Онно биһиги артыыстар эмиэ холбоһобут. Биһиги Дмитрий Васильевич Шадринныын оччотооҕуга мэниктээн эбитэ дуу, били ыраһанааттан эбитэ дуу, итиннэ ханна интэриэһиргээн ылсан ити эйгэҕэ ылларан онтон ыла бу киинэ эйгэтигэр үлэлии-хамныы сылдьабыт. Оччотооҕуга хас да тэрилтэ чааһынай арыллар уонна бу Сахафильм тула мустаммыт дьэ бу основной оборудованиены тумантан ылабыт Онно хаҕаанар. Уонна өскөтүн көрөөччү биһирээбэтэҕэ эбитэ буоллар оччолорго киинэ механыахпар үс-түөрт сыл онно кыратык мулумахтанан баран хоннук уже муллан хааллан эбит. Ону күүстээх баайы көрөөччү биһирэбилэ баар буолан көрөөччү өттүттэн өйөбүл интириэс хайдах эрэ били бу биһиэхэ саха киинэтэ наада эбит диэн өйдөбүл кэлэн чааһынай тэрилтэ өссө элбиир. Уонна буоллаҕына бу биһиги сахабыт киинэтэ кыракый туох бизнеска да кубулуйан барар. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына чэпчэки сыанаҕа уһуллар, относительно чэпчэки сыанаҕа. Тоҕо киинэ устуута ити бу Россиябыт да киин куораттар оҕурдулларга ити ынныр сыаналаах дьыала буолла. Онтон буоллаҕына биһиэхэ относительно чэпчэки буолар. Уонна бу аҥардас Сахабыт сирин иһигэр иһинээҕи прокакка бэйэтин өҕүтэн ылар буолар. Эмиэ биллэн турар көрөөччү биһирэбилиттэн. Иннэ гынан буоллаҕына биһиэхэ манна республикабыт иһигэр туох эрэ интэриэһинэй баай экосистема үөскүүр. Бэйэ-бэйэбитигэр буһа хата сылдьабыт. Уһул да уһул буолабыт, үөр да үөр буолабыт, бэйэбит көрдүгэр буолабыт. Ону соҕурууҥҥу ити киинэнэн дьарыгырар тэрилтэлэр, дьоннор. Бэт диэн интириэһиргээн көрөллөр, ону соһуйаллар. Бэр ол хайдах хайдаҕай диэн. Ити туохтан аҕаланар? Манна ити оччолорго Голливуд киинэтэ көстөр этэ буолла. Ону ити Голливуд киинэлэрин тээҕэр элбэх хомуйаллар була маннааҕы бэйэбит киинэлэрбит. Ону соһуйаллар аха. Кэлин конкуренциялаһан киирэн бараллар. Бile хайдах хайдаҕай? Олох кассовай киинэни биэрэбит. Ону була ол кассовай киинэбитинээҕэр бу олохтоох киинэ элбэх оҕом диэн. Ити аата тугуй диэн. Онтон интэриэс саҕаланар. Онтон 2015 сылтан ити Дмитрий Васильевич манна аҕай фильмы салайан хаалыаҕыттан туох хайысха ылыллар. Биллэн турар, биһиги кинилэри кытта спецэффегынан хаччынан күрэхтэһэр оччолорго кыахпыт суох. Ол иһин буоллаҕына ити авторскай киинэ өттүгэр фестивальнай суолу талыы буолар. Бу саха киинэтин киэҥ билэрин курдук гына фестиваль өттүнэн күүс ууран бу саха киинэтин киэҥ хабааҥҥа киэҥ дойдуга таһаарыахха диэн. Ити саха фильм эрэ туга ди вектор развития диэххэ да? Ох, саха фильм эрэ гиэнэ мотох уопсай барыбыт киэнэ. Уопсай барыбыт киэнэ. Уопсай барыбыт киэнэ. Ото хас биирдии режиссер хайдах баара бэйэтэ билэринэн устуон. Бэйэтэ билэринэн устуон сөп. Ол эрэн буоллаҕына саха фильм ол суолу көрдөрөр бу оччолорго. Оччолорго. Оччолорго 2015 сыллаахха Эдуард Новиков ити Царь птица диэн тойон кыыл диэн киинэтэ улахан киэҥ суолар иһэр. Бу маннык кыаллар эбит. Московскай международный кинофестивалы кыайан хотон бу маннааҕы уһула сылдьар режиссердар, продюсердар эрэх-турах хана киирэр буолла. Буһаха киинэтэ ыныраа ауру киинэлэри кытары атах тэпсэр, күөн көрсөр, күрэхтэһэр кыахтаах эбит диэн. Иннэ гынан онтон ыла ити суол арыллыаҕыттан фестивальга олох күүстээх кыттааһыннар бараллар. Ол иннигэр биллэн турар эмиэ Миша Лукачевскай ити суол диэн киинэтинэн эмиэ кытта сылдьыбыта, кытталлар этэ. Ол эрэн буоллаана мин өйдөбүлбүн аттан хаамы улахан класс А диэн буолла фестиваль Московский международный. Ол онно ааттатан ити киэҥ хабаннаах суол арыллыбыт курдук бэйэм хаддараһан алаахпын. Миэхэ сөп түһэллэрэ буолуо киинэ устааччылар. Онто режиссерга инник улахан фестивальга кыттара бээтир вызов была. Вызов бөҕө буолла. Күрэхтэһии курдук. Күрэхтэһии эмиэ күрэхтэһии буолла. Хаама дьиҥнээх күрэхтэһии. Ыһыахха хапсаайга киирдин. Онтон республикаҕа Онтон Россия Аан дойду рейтинги. Оннук курдук. Уонна бу Триумф диэн киинэ бу билиҥҥи кэмҥэ хаддар эдэр ыччакка наһаа туһалаах киинэ буолуо дьаһаныбын. Хаддара эдэр киһини мотивируйдуур киинэ аҥардас спорт эрэ өттүгэр буолбатах хайа баҕар киһиэхэ тоҕо гына хайа баҕар киһи болоххо иһин туох эрэ ыаллаах туох эрэ баҕа анаалаах ыра анаалаах ону сорох дьоннор буоллаҕына санааларыгар били иһин бир хаһан да туолбат туолбат диэн өйдөбүл баарбат да төһө да баҕарбытын иһин ээ дьэ ол мин хаһан ол мин хайдах диэн да ону дьиҥинэн ити психологическай туруктан ынырык тутулуктаах буолла Ини кыанабын хайаан да хатанан диэтэххэ онно ол туһугар тугу эрэ гыннахха, ол туһугар кыһалыннахха, онон олордоххо, хаһан эрэ ол сиргэр иһин тиийэҕин итиһэҕин булла. Ини гынан бу киинэ хайдар ону оннук ханааны үөскэтэр киинэ кырдьыкты. Олимпийскай оонньууларга баран аҥардас кыттыы ити бэлиэ итиһии булла. Аны туран биһи уолаттарбыт ба тиийэннэрин наратах ону кыайан чөмпүйүөннээн Олимпийскай оонньууга бу аан дойду күрэҕэр диэн чулуулартан чулуулар киирсэр сирдэригэр диэн да Олимпийскай оонньууларга барыта чемпионнар тиийэллэр буолла кыахтаах дьоннор ол чемпионнар чемпионнара диэн ити бу анаатах олох кыаллыбат атаачы курдук батта онтон оччотооҕу биһи уолаттарбыт өссө биир эрэ буотахтар хас да буоланнар үс буолан тиийэннэр кыттаннар ити кырдьыктыы триумф буолла ити аата олох оруобуна дьаһатар иннэ гынан ити атмосфераҕа киирэр Ити эйгэни кыратык маннык эккинэ хана эккинэн сииҥҥинэн маннык чувствуйдуур итини ханаадалаах. Уонна бу киинэҕэ итини хачу бэриллибит ити атмосферата киһи хайда эрэ итиһигэр киирэн. Инньэ буоллаҕына туох да кыаллыбат хатаачайан суох баҕа санаа наада, ыра санаа наада, онно ол туһугар киирсии наада диэн ол туһунан бу киинэ. Туох барыта кыаллар диэн. Уонна биллэн турар үчүгэй ба патриотическай хайда эрэ салгыннаах киһи бэйэтин дойдутун туһугар хадары бу Сахабыт Республиката дьиҥэ аҕыйах баайбыппат дии. Оннук ыаллаах элбэҕи уохпут. Уонна бүтүн улахан хас да сүүһүнэн мөлүйүөн талыллан кэлбит дьоннору кытары бу аҕыйах 400 тыһыынчалаах саха норуота саха норуотун уолаттара ыччаттара киирэн оччотооҕуга ол күөн көрсөллөрө күрэхтэһэллэрэ кырдьык киһи санаатыгар ханна эрэ баппат курдук дии. Ол эрэн ол буолбут, ол баар. Ол убайдарбыт билин даҕаны үлэлии-хамныы сылдьаллар. Тыыннаах мотиватордар буолла. Иннэ гынан бу киинэни мин ахпар Хас биирдии киһи көрүөн наада, бэйэтэ сыаналыан наада. Мин анахпар үчүгэй баатык табыллыбыт. Уоннаттан бу киинэ кэнэҕэһин кэнэҕэс дьылҕата эмиэ үчүгэй баатык этэҥҥэ буоларыгар наһаа ис сүрэхпиттэн баҕарабын онно ол туһугар ити хамаандабытын кытта үлэлии хамныы сылдьабыт. Оннук эрэ буоллун. Аҥардас бу киинэ ис хоһоонун курдук эрэ буолбакка, бу спорт спорт өттүтүгэр триумф эрэ бу өрөгөй буолбакка, киинэ сайдыытыгар эмиэ биир ханнык эрэ хардыы, эмиэ өрөгөйдөөх киинэ буоларыгар ис сүрэхпиттэн баҕарабын. Оннук эрэ буоллар. Ото мин икки хардыыны уже бэлэбэбэр бэлиэтээн көрдүм. Грим уонна CGI. Баар. Иннэ да грима даҕаны ити уолаттар бэлэмнэниилэрэ хас да инниттэн дьарыктаммыттара уопсайынан бу киинэҕэ били сыһыан диэн баар буолла ханнык баҕар дьарыкка дии. Бу киинэҕэ сыһыан үрдээх серьезный ба. Аны уолаттар хас да икки ый инниттэн дьарыктан ити курдук формаҕа киирэн дьиҥнээх тустуу уолаттар курдук буолбуттар батта. Ити биһиги да артыыстарбыт даҕаны, режиссербут даҕаны ирдэбилинэн холобура ити ити эмиэ инники диэки хардыы. Аны туран CGI ити компьютерная графика бу киинэҕэ полный бар. Ону баҕар сорохтор бэлиэтии көрбөтөхтөрө буолуо. Ол эрэн ону бэлиэтии көрбөтөх буоллахтарына ити хаама дьиҥнээх этиһии буолар. Ол аата буоллаҕына ити атмосфераҕа киирэн итини барытын үөскэтэн ити барыта уһулдуута дьиҥинэн ити кыайыы буолар буолла. Графиката үчүгэй. Туох баар ити стадионна ыһыналар элбэх зрителлэр туохтар итиннэ да үчүгэй ыччаттар үлэлээтилэр. Аҕандас биһири уолаттарбыт буолбакка Миша ити туох баар ити хоҕуруҥҥу графикаҕа үлэлиир компаниялары кытта үлэлэһэн улахан үлэ баран бу киинэ таҕыста. Ол иһин була постпродакшн иһин өрөтө. Уонна дьэ билигин дьэ бу ый уһэтте күнүгэр дьоммутугар эргэбитигэр көрдөрүөхтээхпит. Дьон интириэһиргээ дии саныыбын, аннар эллээхпин кэлэллэр ини. Кэлиэхтээхтэр көрдүннэр, көрүҥ, истиҥ, сэргээҥ. Бу видеону хойутаан көрөн көрө олорор эбит буоллаххытына, бу кинини көрбөт көрө илик эбит буоллаххытына, хайаан даҕаны булан көрүн, платформаларга эмиэ таһаарыахпыт. Кэлин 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 прокат кэнниттэн. Ол иһин буллаана бу киһи хайаны көрүөхтээх киинэтэ. Бастатан туран Сахабыт сирин историята, Сахабыт сирин чулуу уолаттарын туһунан, уоннаттан киинэ бэйэтин киинэ бэйэтин туруга, бэйэтэ устуута үрдээх үчүгэй таһымҥа уһуллуур киинэ. Элбэх киинэ уһуллуун, Михаил, ол эрэн бу спортивнай киинэ бастакыгын бастакыгын устаҕын буоллахта. Уонна тоҕо ити спортивнай киинэ талдын? Отон Усенан били кэпсээбитим дии, элбэх баһырга кэпсиибиннэр төрөкү. Иккитин дьайт таһалаах хасаам бу көрүнэр тахпына Дни Якутии буолбута, анна туора болуса дегенте биллэх дьоннорун баабаалар этэ Роман Дмитриев тын туора кэпсэтэн хаалааппыт тоҕо оннук бэйэбитэ чугасаһан кэпсэппиппит этэ онно да бэйэтэ кэлбитэ буолуох кимнээххитий тоххутуй диэн ону араската тоҕо киинэҕэ үөрэнэбит диэппитигэр дьэ куоркун туһунан киинэ устуохха наада диэбитигэр э давай диибин ону аны мин чиэһин эттэххэ Ол Коркун эрэ туох эрэ була дьиҥинэ да мин булаанна просто уруккаттан били көрөр этим оҕо дьоммун тустууну маннык кырыһы баты тустуохха эбэбит дьэммин ха дьиҥинэ ол таарыйбыта миэхэ ити туһунан кимиэхэ да эдэликпит кадара кырыһы дьиҥинэ кырыһы вид спорта була хэпти ону аны шүп баты устуохха хэп дьэммин хадара дьиҥинэ ону баҕарар этим онтон ол Куркун инчэ арааны темалар баппыттара оҕонньор булана хайыр этэ бэйэтэ билиэт төлөөн иннэн Московскай вокзалтан Ленинградскай вокзалга тиийэн онтон чугас поспредство тиийэн кыракый хоһугар хаста да сылдьыбытым иккитэ үстэ бу кинигэлэри иһин биэрэр этэ дьон кимнээҕэр кэлэллэр бараллар этэ онно билсэр этибит ол кэттэн то чэ тугура уруйам баачыйбыппыт онтуйум хуохтаан ол Хаддар эчэ хөбүлээбэтэхтэрэ боростуой оҕос этэ. Набросок диэ. Аа, тэдэр дьана аяқ страницалаах, биэс страницалаах буолтаах сценарий. Онтон чэ киһибит ылан хаалла. Дэлби хаятым хаддар эчэ хонньуйбутум. Үбүтүгэр түгэн баалык маннык Павел Пинигиннаахтан интервью ыламмын архивтара НВК-ҕа биэрбитим. Ону крутигын мыттара иннээбиттэрэ. Хадара бэйэм инициативалааммын. Э, онно Попов Сима диэн баар этэ, Таатта. Эмиэ тустуук, эмиэ туох, бизнесмен туох, эмиэ фанат соҕус киһи. Ол киһин ол оҥорбуппут. Ол киһи өлбүтэ. Вот онтон ол чэ оннук хаала хаалла. Онтон эмиэ чэ би туох курдук илдьибитэ били хата эрэ иэстээх курдук ханна эрэ хаалаабытым. Роман Михайлович иннигэр. Ону Константин Эверстов суруйааччыны чи туман буолбут таптаал диэн биллээх саха суруйааччыта баар дии. Кинилиин дьэ билсэммит биннилэ быһа дьиэбэр олорон суруйдубут. Сыалай олох туох буолбута. Улуу учуутал диэн ааттаабыта. Онон ол оҕордаҕыттан били көһөрүү, чурапчы көһөрүүтэ диэн ол онто куоракка кэлэн олорор аччыктыыра, эрэйэ көрөрө, онтон Санкт-Петербурга үөрэнэ барара дьэ, хайыыра дьэ, кэлэрэ иннирэ дьэ. Дьэ, усунан больше ол Коркин туһунан этэ, ханна хаалаабытын туһунан этэ. Онтон булана бу Триумфка Михаил Дмитриевич Пахомов Триумф буолааччыта ыҥыран устуохха диэбитигэр Разы бу чороччу көһөрүтүн иһин явно кыайбаппын диэммин бэйэм билиммитим. Хайдах оҥоруохха сөбүй диэн дии. Ону бу как раз бу Олимпиада буолаары турар диэммин ханна эрэ дитязи буолуохтаах диэммин все-таки Олимпиада теманы таарыйбыт киһи диэн уопсай сүбэнэн мунньахтаан бараммыт оннук гыныха диэн бу триумф событиятын туһунан киинэ устуохха диэн. Түмүккэ кэлэн бараммыт коллективно үлэбитин хаалаатахпыт дьэ. Былырыын Саҥа дьылтан хаҕаламмыта. Уже Саҥа дьыл өрөбүлэриттэн кинигэ бөҕөтүн ааҕан хайаан библиотекаларга олорон ырытан Алексей Амбросьевтын Триумфка буолан хос бүбүттэр биһиэхэ онно олорон ыран күн аайы күн аайы үлэлээ үлэлээ киһи бөҕөтө кэлэн барбыта элбэх билиилээх улахан тустууктар кырдьаҕастар Александр Ивановтаах, Александр Ивановна Куркин кэргэнэ, Павел Павлович Пинигин. Дьэ элбэх киһи кэлэн барбыта балаах материал буолан хасыһан үөрэтэн бараммыт. Биһи туох булаати документальный киинэ устубаппыт. Бары киһи барыта ол киинэ киллэрбэтик таххыт ол киһини тоҕо көрдөрбөтөххө дьэ кудук наар чахайыллар. Онор Карпов фуха. Онно болаана туох Дьэ холобура туох художественное эмне буолла биһи зрительгэ оҥоробут биһи киинэбит интэриэһинэй буолуохтаах динамичнай буолуохтаах кыраһыай буолуохтаах түргэн буолуохтаах интэриэһинэй буолуохтаах түбүлээх тахсыылаах түбүлээх тахсыылаах буолуохтаах художественный киинэ сыала-соруга ол дьиҥнээхтик маннык буолбута диэн буотах кини дьон сүрэҕэр тиийиэхтээх. Кини эмоционально тиийиэхтээх. Оччоҕуна бэйэлэр ыччаттар көрөннөр иһин халгыы интэриэһиргээннэр үөрэтиэхтээхтэр. Кырдьык ол дьэ этэргэ дылы ютубка элбэх киинэ баара бу Коркин оскуолатын туһунан документальнай киинэ. Элбэх передачалары да оҥорбуттара, документальнай киинэлэри да оҥорбуттара ол иһин. Холобура бу киинэттэн кинилэр туора маннык эмоциональнай заряд ыланнар дьэ интэриэһиргээннэр халгыы ол документальнай киинэлэри көрүөхтэрин сөп. А так бу художественнай киинэттэн документальнай чахчылары ирдиир оннук это маннык буотах этэ диэн хамыйа диэн сыыһа оннук табыллыбат художественнай киинэ аата художественнай киинэ кыратык эбиилээх абыылаах омуннаах оҥоробут хайыбыт түһүүлээх тахсыылаах оҥоробут Онон ким биир критика баар кэлэр булла ди. Оны бэйэм киһи быытынан режиссер Хас билди дьоҥҥо ону баһарбаккым лаа Ким бара ол хас билди киһиминэн это диэн хас билди киһиминэн это Онтон истэн эрэ кэбиһээн былаатан. Сценарий. Сценарий төһө өр уруйдун? Оттон Алексей Севич Амбросьев олох отон өлө бааллаабыта. Киһим олох хайыр. Хаса да кэһэҥҥэ олорбу. Олох ханньатаммын баран балыктаан кэлэбиэтин. Ханньатан аражыта хатыбын, халгын сиэтэ хатыбын. Оннук дьэ, сүр баататтан Тун бэйэм көрүүбүн этэбин, кини эмиэ эмиэ олоҕурар һин биир. То киһи киһи мнениета элбэх аны һин все-таки. То биһиэнэ главное били драматургическай биһи тугун оҥор хатыыллахпыт дьэ. Усунан дәрдьиматын, усунан развитиетын, хайдах барарын, хайдах хайдарын, ханан дьон переживайдыахтай, ханан дьон уйадыйыахтай, ханан Тибэһээ ити пресс-показка көрөлөрүм хайдах һин Хатанна дьаһан аатым дьаһагар. Ханна эрэ дьон тэҥҥэ валидыы олорор, таһына олороллор. Ытыы олорор дьон бааллара. Ытыы да олорор дьоннор бааллар. Күлэ да олорор дьоннор бааллар. Олен холор ичинде чэ хин үчүдүк расчетту хатаабыт эбиппиттен. Ханна эрэ ханаага кэлбитим аха. Команда туһунан кимнээх бааллар этэй? Халар дуу, эми ылыылаахтар эми бааллар этэ дуу. Тон же бу Монреаль сыанатын устарбытыгар Москваттан специальный камералаах уолта кэлдьиптэрэ. Бытаардыллан устар туохтаах камералаах дьоннор. Вот кэлэн икки да үстүү дэлэ буламмыттара. Москваттан эмиэ дьоннор кэлэн барбыттара. Грим чаһыгар. Вот. А так маннааҕы хамаанда киэн. этэ, улахан этэ. Тустууга бу дьарыктаналларыгар деген, бу гримнаналларыгар деген төһө элбэх бириэмэни бу артыыстар бэлэмнэнэллэригэр ылланый? Там холобура задача туруорумнаахар. Бу киинэ стара турут бачча ыам ыйыгар уже хаалыбыт. Артыыстарбыт бааллар. Биһи кинилэри тустуу оҥоруохтаахпыт, артыыс оҥоруохтаахпыт, туох оҥоруохтаахпыт да. Ким эрэ арыахтаах, ким эрэ уйуохтаах, ким эрэ хайыахтаах диэбит кулаадьа билин холобура Министерство спорта кэлэн миэхэ саамай үчүгэй тренер наада. Холобура по бодибилдинг. Мен бу икки иһигэр дьоннорбун кача оҥоруохтаахпын диим. Билбэт дьыалам диим. Токуйдаан диэбитэ. Булан биэрин. Хайдах туох буолтаҕай диэбитэ. Ээ ону көрдөөн-көрдөөн биир үчүгэй баҕа Игнатенко Игорь диэн киинэҕэ эмиэ уһуллубута, рефери буолбута. Бэйэтэ эмиэ маннык бодибилдер киһи эмиэ дьаҕар фанат киһи. Ол дьэ үлэлээн хаалааппыт. Бэйэтэ дьарыктаан хайаан диета олордубута кытаанах режим диэбит Аны ынылык били дорогой витаминнэрин хагаастааппыт. Американскай. Вот, холобура хораһэринэн быраастар анализ туттар буолаллар. Хас биирдии минералларын, витаминнэрин барытын маннык суоттаан, расчеттаан. Дьахайдаан наука эбит эмиэ бэйэтэ. Мээнэ ол упаковкатыгар рекламаны көрө-көрө испэккин. Барытын анализтыгын, туох тиийбэтин барытын неделя айан анализ туттараллар этэ. Вот, онно то дьаҕай научный подход, дьаха дорогаларын эмиэ хайамыкка наада, охсумукка наада, стресс ылыммыктарын эмиэ эмискечче тунна хараба аралахтан эмиэ кэн артыспытыттан батааппыла. Ол иһин барын эмиэ мераны эмиэ барын тутуһан диэн курдук. Кастинг. Вот, Антон актерскайга буоллаана Антон Батаков диэн ичи кыталыктаах кырдалыгар бииргэлээппит эмиэ. Оҕолору эмиэ дьарыктаабыта. Икки быһа эмиэ актерскай лааҕыр оҥорон. Ол курдук манна эмиэ актерскай лааҕыр оҥордубут кылмаан улахан дьоҥҥо. Тун айсаарбыт, оҕобуччан айсаарбыт эрэ. Тоно кыталыкка оонньообут оҕолорум эмиэ кэлэн оонньообуттара еще холобура Миша Слепцов Хэмэн туматар улан оонньуур дии баадык. Ой, бля, караки отсылка оҥордубут. Еще была история диэмит бэйэбит. Киһи барыта тустук буолан төрөөбөт буолабыт. Артыыстара хайдах таллыгыт? Отон кастинг да билиннэр биллэрбиппит, билэр билбэт дьоннорбутунан көрдөөн ыйытылаан. Холобура, Роман Дмитриев оонньообут уол хапсыһыыга оонньообут этэ, кына киинэҕэ киирбэтэх этэ. Онон Никандр Федоров хайыы була. Маннык уол баар диэбитигэр көрдөөн, ровно бэйэм землягым балаабыта эмиэ. Онон дьэ ыттараммыт. Кытай үлэспитэ раз. Ол Танда бөһүөлэгэр аны голова Савва Егоров убайым. Уолгун ыттитамне хайдыбат өбөлөспөт да кини явно хайып буохтаахтан дьиэбит. Ну баран кэлэрин эмиэ булар хайан булан талан тэрийэн тэрийбиттэригэр эмиэ махталбын тиэрдэбин. Айсаар эмиэ ити ким диэн агентство бар биир Татьяна диэн ичи бар. Ол эмиэ дэлби үлэлэспитэ эмиэ артыыстары буларга. Вот ким эрэ диэн аттаах агентство этэ. Дөбөппүн. Ну вот та ким туох кыайарынан, ким тугу кыайарынан, ким тугу көмөлөһөн сөбүнэн бары көмөлөһө. Онтон режиссер бэйэтэ эрдэ көрөр дуу, холобура бу Павел Павлович Минигин оруолугар мен кээреп Ганя бассар диэн. Мен кээрге бана ол реклама бабла. Ганя айтам буда. Тарҕат эрэ диэмэ. Аха, тарҕатыам диэн онтон. Маны дьиэбэр аһыылар онтон. Батсаап кэлэрин. Ата мен кимия да меген аапын да дейм. Э кастинг рекламатын ыытаран дети. Аа, ыытарам лакин хана ана тохчи ба. Бэдем жи буламне. Контар хоқ кудук жи буламне. Онтон хааска яны ыппыт эде бен. Пинигини кытары маннык. Кана дитистаамне. Кана аяккабы дитемен ыңыттарамын аны. Дьэ ол хайаан көрдүүккэ дьиккин айанан көппүккүт оруобуна сөхтөөх биһи олох бүттээ дьэ тонон анньыгын буоллаа диэн буоллаа Ол киһи ол ханы киинэ олла хадьар аны хаасты барыахтаах тугу гыныахтаах аны тон хайдар гынан тон дьартыныахха наада диир былаан эппиэтинэстээх дьыала диир былаан аны ол үлэлээх туохтаах чылырга илдьэҥэ хоох киһи эрээрэтэ сөбүлэспитэ дии хата табаарыһым буолан сөбүлээн хадда эрэ быыс арыт булан то кини усунан улахан артыыс була туох итэҕэйэр киһим оҥоруо диэн эрэнэр киһим буолан иһин биэ тоҥорбута Бэйэтэ. Хайабыт ыйыппатта. Мин анньыахтаахпын диэн. Бэйэтин бэйэтэ анньыбыт ыйыппатта. То Дьулусхан туһунан. Дьулусханы булан аҕалбыттар. Кимнээх булан аҕалбыттар этэ олар. Кэлбитэ аны Александрга тон дьиҥэ майгынныыр ээ. Урукку хааската эдэр хааскатын көрдөх. Вот оннотон тугун сөбүлээбиппин эбитэ буоллар. Ыпырыган уол этэ. Хайдах мана качок оҥоробут диир гына. Хаамай качокпу кини буолан туран дии. Онно булантан туох туох сана хирэйэ хараҕа туох чаххай оҥоһуута қадара үчүгэй баата. Олоруута дии курдук харизмалаах бэйэтэ эмиэ үчүгэй баа бояркалаах. Онтон үлэлииргэ бэлэмин диэн онтон олох эппитэ тоҕо эрэ итэҕэйбитим аха. Тоҕо эрэ итэҕэйбитим. Оннук это биһи киинэҕэ барыта таабырын билэ. Кимиэхэ эрэ итэҕэйэҕин ким эрэ ол итэҕэйбиккин эппиэттиир ким эрэ эппиэттээбэт. До конца барар дьоннор баалар, орохтор олох пол пути тостон уже эйин бараҕан барахтарын сөп эмиэ. Съемка төһөр бардын? Хас күн? Сменанан ааҕабыппа дии? Сменанан аахтаха точи төрдүнчэ бэһинчэ күн дииллэр дии. Уопсайа? Тол чисто съемка гына, бэлэмнэниитэ гынан булаала. Вот көстүүм бөҕө тиктэрэн эмиэ туох буото. Москваттан эмиэ туора көстүүм бөҕө кэлбитэ. Кимнээх ыыппыттара этэ ол дии кутук булан талан. Устуу локациялара ити Чурапчыга дириҥҥэ эгин. Ити дьиҥнээх Коркин олорбут дьиэтэ да? Дьиҥнээх олорбут Коркин дьиэтэ холобура Корки бинигин дьиэ дьиэтэ ийэтинээн эмиэ бэйэтин дьиэтэ ну же дьиҥнээх ахтыыта ити ити биһи паал-паалы ытатаарыбыт хайааппыт ити ийэтэ өлөрбүт да онон түннүккэ маннык били мох онно били маны елка өнүддэрэ ыталлар ди ичэнэрик интимнэй анарык личное дело ха Павел Павлович олох ха хас кинигэтин аайахтар интервьютун аайахтар тусуна кини воспоминанията ити ийэтэ урбут ити туохтара оонньуурдара ити же оонньуурдар кини же дьиэтиттэн түннүгүттэн көтөрөн ламмыт инне урбут ити сөп ол мен бар Павел Павлович инне олох өйдөөх уйадыйыахтаах по идее Коркин, Коркин стенетин хаҥаттан игин оҥотторон. Аа, итини барын хатта оҥорбуппут, онно барда хаалла, как музейный экспонат. Дириҥҥэ? Ол Чурапчыга бетер школа интернет үндүр. Оннук. Сөп. Уонна бу бу проекттан эн бэйэҕэр режиссер быһыытынан туох хаҥаны ыллын дуу, туору опыт ыллыҥ дуу, ону билсиэххин сөп дуу? Туох чакай. Өссө үчүгдүк үлэлиэхпин баарабын. Хайдан иһиэхпин баарабын. Наар били наар биһиги батыллаалабыт дии чэ холобура элбэҕи оҥоруохпутун боруобалаан көрүөхпүтүн баарабыт холобура холобура биһи инникитин мин тугу оҥоруохпун баарабын Ойуунускайдаахпыт Кулаковскайдаахпыт иһин туһунан киинэ устуохпун баарабын Хономоһоптаах иһин туһунан чуп-баа киинэ былыргы баайдар иһин тустарынан дии тоҕо наар хахалы киинэ буолла даҕаны били ханна эрэ балаҕаҥҥа олорор эрэйэ көрөн өлөн эрэр аччыктаабыт хайаабыт алаҕастаммыт дьоннору биһиги көрдөрүөхтээхпит былыр даҕаны чуп-баа дьоннор бааллар этэ Хорук кыахтаах баай уолаттар, күстээх уолаттар, дьэ киирбит таххыбыт Американан, Азиянан барытын атылаабыт манньыттаахтар иҥиннэр холобура аны өйдөөх дьоннорун учуонайдарын иһин элбэх була. Чүө уолаттар ол туһунан киинэ устуоханаана дьаанамын бэйэм. Баҕалаахпын пока что. Иркутскайга баран кэллим специально билэ былыргы дьиэлэри иһин көрөн. Вот онно холобура чи Коркиҥҥа гириимэ боруобалаатыбыт чэ. Мин холобура интэриэһиргиибин булаа. Хайдах үлэлиир эбитий, хайдах хайыннарыахха сөбүй, биһиэхэ хайдах үлэлиэн сөбүй диэн специалистэрин ыҥыран боруобалаан көрүөх баран үтүк хайдах оҥороллорун көрөн холобура биһи гримердэрбит эмиэ көрүөхтэрин баҕарабын холобура опыт атастаһан иҥнээн холобура да компьютернай графика чааһыгар эмиэ холобура бэйэбит оҥордубут барытын холобура барыта ютубтан көрөн иһин дьэ инде хорошо специалистар кэлбиттэрэ туоллар улахан артыыстар кэлэн эмиэ хайдах оонньууллар эбитий хайдах үлэлииллэр эбитий холобура киһи хайдыан баҕарар улээн балаана чэ упсанан үчүгэй кэмнэри күүтүөххэ наада буолаах а то наар биирдэ биир холобура хоро дьоннорбун эрэ билэ хайыбын халатабын холобура хайан хаалар киинэ киинэҕэ үлэлээн бүтэн хаалаллар халҕан хаалаллар вот Спортивнай киинэ өссө устуон этэ дуу үбү көрбөт буоллаххата Хабылана биир сценарийдаахпына босойкона хии диэн онно манна бос күүстээх дьоннор тустан босойко билэ бүтэһик туох булаа дии этэргэлэ хахар эрэ бүлүсэ босойкону өлөрүүнэн бүппүтэ. Дьаҕа улахан трагедия буолбута. Но ол ол событие тула ол басой көбүөн олоҕун ханыыбылан ту күстээх киһи була. Күстээх дьону бэйэ-бэйэлэрин кытары күрүхтэһэллэр, тусталлар, хапсаайдар. Легендалар элбэх. Холобура, инник хахалыы баай инник легендарнай дии курдук кыртык туох чахай. Тэнтиринэ баай темалаахпын биир. Сценарийа аажу чөбөҕөр олоро сылдьар быһалаахта. Баар уже оһоруллубута. Аял Лазарь устух маабын. Жаха майгынын. Ровно сааһын как раз куаннар. Аял Лазарев көрөн баран дии курдук да көрдөххө да Миша биллэр диин. Актерская карта жарты ки Хаһан аргастаа жетим ана уһулу мете жибите дигине. То биһи как раз спорттан эмитте вот. Эн холора кинилерге проекттарга эпикэл били уһуннук устаргын сөбүлүгүн дии там чочуйа анин диэбит курдук дии том бу киинэ устаргар уонна постпродакшн иин барыта бириэмэ хас биир сыл да балтараа сыл да балтараа сыл буолла дии оны ити туһунан ханаахын үлэстэн да Онто тохтообокко үлэлээбит туох хатаахпынан дии курдук билин наана бу үлэ бара турар бу киинэбит таххар бир будем дорабатывать А графика үдүтүн ыйпатым дии. Графиканы. Ту графика упсанан туох супервайзер Павел Адамов мынча баар буолан кини бөтүлөккө миигин төрөлөөбүтэ бу кытылыкка үлэлээппит Оны бу кини эми съемка барта баар этэ барын зеленый барын кини руководствотун олбут бэйэтим фанат энтузиаст киһи Вот. Ну, ыарахан ага билин графика. Хайанын быһа өтүлүү барбакка, онно манна сылдьыбакка, бу биир таас дьиэҕэ компьютер иннигэр тоноҕон оҕото куруйар диэри бу биһи киинэбит оҥоролор даҕа дии. Биир биир кэргэннээх олордоох биир дьоно кыйараллар хайаллар. Бах планна. Бэйэтэ доруобуйата эмиэ хайыыр. Аныр халаалаах үлэ, аныр неблагодарный туохчахай, туохчахай. Ыарахан үлэ, короче. Ону таһынан ити Тундра анимационная студия эмиэ көмөлөстө. Онно эмиэ холобура уолаттар эмиэ олох просто киирдэхпинэ баттахтар аламаннык буолан баран. Артемнаат аанда. Аха. Олор буолаллар. Оннотун эби Белоруссияттан эмиэ трекингэ эмиэ атын дьоннорго эмиэ ону маны оҥоттордубут, хайаатыбыт. Бюджета этиллэр да этиллибэт да? Бюджета бэм да чээнэ ааҕа илекпин дии буолнай буолла балаҕа. Быһа холоон. Ты явно үбү бэйэ сиим обда ол. Хуу. Дьэ, аҕа кинэтэ кинэтин бюджеты инник эбит да. Антон өр уһулар булахан улахан проект кэнник. Ушадан туох чаанымса бэм киинэни кыратык шаманизм ха. Маннык тукура оҥороон дии. Онтон олоххо киирээлэр. Хаддар били маннык биттэнээһин курдук хаддар эти маннык ыраланааһын курдук буолар киинэ диэн. Аны улаана бу холоро кытылыктаах дылы таһааппыта хаддара барта тэҥҥэ баа үчүгэй баайатык ааста холоро бу хылбытта холобура хаддара маннык анаабытар дьон бата ыраастаммыт курдук хаддара ча үтүө элбээбит курдук буолла хадара олохпутугар онтон бу олимпийскай теманы таарыйдыбытча бу хадара халгыны хамсаттыбыт дии бу энергияны ыыттыбыт бу уоту холоро дьоҥҥо барытыгар информация тарҕаттыбыт бу барыта маннык түмүллэн туохха биир маннык тиийиэ холобура биир туора маннык туора түмүктээх буолуо анаабытыгар спорт өттүгэр ситиһии өттүгэр туора маннык энергетическэй туора толчок биэриэ диэн хайдара дьэ маннык ханыыбын бэйэм итэҕэйэбин хайдара дьэ олоххо туора буолуоҕа киириэҕэ Спортсмен оруолун оонньуур төһө уустук эбитий? Атын тустуук диэхэ. Ыарахан ба. Баша бэйэм биле хайыһыртаҕым дии. Урут уон хатта халаах этим айы белый ночи киинэ таххарыттаҕа дии. Ол кэнниттэн баша киинэттэн тэйэ сылдьыбытым. Били киинэ уһуллуутугар даҕаны, киинэ устуутун бүттүтүгэр баша сыһана сылдьыбытым. Онтон бу именно оруоллары предлагайдылар да кыранан онон-манан онтон именно дьэ манна кэлэннэр тустууга онньуохха наада диэбиттэригэр хадара бастаан сэрэхэдьийбитим. Тоҕо этэргэ бэйэм били чиэһин эттэххинэ тустууга эн улахан сыһыана суох киһибин буллаҕа дии. Хапсаҕай буолан тустуу буолан олох улахан сыһыана суох киһибин ону ханна эрэ били вызов бэйэбэр бараҕан бараммын киириэххэ наада эбит дии санаабытым онтон хайда эрэ бастаан туох дии санаабытым это кыайыам инни санаабытым кыайыам чэпчэкитик да иһин и не такое бывало инни санаабытым оттон дьэ. Дьарыктар иэн хаҕаламмыттарын кэнниттэн уже ну сложная ведь тема бута. То этэргэ били эйиэхэ приемнар үөрэтэллэр, хайыгын туохтугун ол кэнтэн били камеранан кэлэннэр усталлар, онну көрдөрөллөр бо дии. То есть буллаҕын эн ханааҕа ханааҕар хатыыр курдуккун. Гаман били таһаттан көрдөххүнэ була били видео устаман көрдөхтөрүнэ били туох баа күллээх бааты көстөр. Ол иһин буллаҕына туох этэ олох до конца туох баар приемнарбытын барытын оттачивайдыахха хайыахха наадата. Ол иһин туох Аны ыарахан. Ыарахан эбит. Билигин холобур тустууга ньаа диэтэхтэринэ явно хоох диэбэтэ. Явно хоох диэбэтэ. Айка. Ачан азаркар килбэтиҥ диэ хача. А, бастаан жестко киирбиппит. Маннык маннык просто киддибит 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 ол кэнниттэн били аһары сорокпут кыракый баайата били үс ый икки аҥаары үс ыйга өссө тиийбэтэ буолуо икки аҥаары иһигэр олох күүскэ бэлэмнэниэхтээххит диэн буолбут онно туох ба барса олох ити этэбин бэйэбэр вызов барахпытым мне туох баабын барытын умнан тураммын били били ведущайдыыбын иим дигинэ онтукайбын заказтарбын им барытын хоох барса ханана баабын хаям күнү уһа онон олоробун диэн буолбута аһыыбын питаниябын питанияҕа кстати туспа тренердаах иһин этибит ол питаниябытын жестко көрбүттэр хайаабыттар хараазы кэлэн бараннар эн ну нормально яһан барыахха наада диэбиттэрэ Тэһэп диэн буолбута. 73 киилэтим онно. Вот, ону барыахха наада диэбиттэр, ону качалкаҕа туспа тренер, тустууга туспа тренер. Нэдиэлэҕэ, получается, алтата. Үс качалка, үс тустуу, уонна биир выходной этэ. Ону ыллаҕына иһин биир били туох этэ. Дополнительно жестко дьарыктанар этибит. Мин эмиэ бэйэм дополнительно дьарыктанар аайытым тоһутарга үс икки аҥаар үс ый иһигэр иһин биир туох ба результат ылар ыарахан. Ол иһин ол күнэ аманы дьарыктан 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 азарпытыгар жестко кэлэрбиттэр тренердэрбит ол кэттэн аһара дьарыктанан дьарыктанан били хабарҕаа тураабыт. Билигин олох спортзал туһунан санаатахпына били айкыы олох били туох диэ курдук сүрэххэ сүрэххэ астарааһын курдук кыратык буолбут. Ол хаана жестко өллүбүтүҥ батта. А, онно аша жестко буллаай олох туох это. Это питание мин баша жестко это. Баша жестко. Ман хаахар ин барта хох болаабыта. Күннээҕи аһылыгым диэн туох это. Хастар тутуйан турабын икки штука аһымыт бүттэ курдук. Эбиэккэ уонна киэһэ буллаҕына 300 грамм мясо, уонна 105 грамм рис либо гречка. Ону ылабын уонна маннык икки гына үллэрэн биһэбин. Оны оннугар олобун. Почти хас где-то икки аҥаар ый оннугар олобут. Чисто гречканы уонна риһинэн лапса ин хоҕат. Мелиссаны утуйан турардахтарына даҕаны оҥорор буоллуҥ. Мелиссаны билин да хатыыбын. Билин да хатыыбын. Оттон били туох Александр хим бир били хас бидиппиниигин болон Роман Дмитриев болон Александр бээлэр приемнардаахтар баһаамы дьэ олох били туттар приемнара диэн ол иһин кэллэ кэлээт хараазы туох диэбиттэрэ. Дьэ олох мельницаҕын үчүгэйдик хатаабатаххына үчүгэйдик оҥорботоҕун күлүүгэ бараҕын диэн буолбута. Ол иһин хаамай главное Александр Иванов приема мельница ону онтукайгын үчүгэйдик чочуйуоххун наада диэн ол иһин күҥҥэ хастан оҥорор этибит ол почти хас киягягалы мельницалаады мельницалаан диэн курдук ону биирдэ туох буолбута ярба Икки же дьарыкпытыгар. Икки же дьарыкпытыгар аһаа кэлли бастакы үттэһин ознакомительный хоҕус буоллаҕа дии. Иккиспитигэр була били туох хоҕус этэ. Били этэбин ыксал буолан хараас олох маннык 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 хараазы турартаан киирэн барбыттара. Онно партар буолла, онно арай били тустууга дьарыктыыр тренербут маннык киирдэ, онно партарга маннык маннык күлүстээн бар маннык эргитээри гыннаҕа диэн накаат оҥороору гынарба. Ону көмүскэн диэбитэ. Көмүскэммитим, арай манан туора аһас гынна эмискэ. Быҥ олох Ханна эрэ буолла онтон ол кэтэтэһин һырыттым, һырыттым, һырыттым мин туһунну хайата онтон итэ мельницаҕа оҥор диэн буолла. Ыллыбыт, онно мельницаны баран истэхпинэ мантыкайым баша диэки аһас буолаабыта. Онтон көрдөрбүппүт хайааппыт ана манан туох эбит. Туох эрэ разрыв каких-то связок буолаабыта. Олох дьэ манныгын токуйдар киирбиттэр. Пахай хайдах бу икки дьарыкпар кэлэн маама маннык мөлтөх баатык тостаалабын что ли диэн курдук барбыттара. Онтон ити Оказывается, оказывается, Триумф, Триумфка дьарыктанабыт по спортивный комплекска. Бээлэригэр ону крутой били туох баар эбит. Физ, туох дииллэр, физиотерапия дииллэр да. Жестко олох аһардар баар эбит. Мин бэппин манна, ыраах дьабым спорта диye. Онон олох дьиннээх курдук этэ. Онон манан хытыараннар, хайанар, туохтааннар уон күн иһигэр хараас атахха турабыттара. Аша, манан ыалдьыбат буолуор дылы диэбит курдук. Онон мана аппараттарга сытыарар. Физиолечение надо. Во-во-во. Онон чок ааспын. Александр Иванов оруолугар киригэр төһө устук этэй? Оттон туох этэ? Устук па? Хайда бэлэмнэннин оруолугар? Физическэй өттүн көрбөх буоллахха. Ото бара туох дииллэр этэ аразы. О, Александр Иванов оонньуур ыарахан буолу дииллэр этэ. Билбэппин булаа дии. Хайдаҕын ону бэйэм уруккута холобур тустууну иһин оччо улаханнык сэҥээрбэккэ сыртаҕым урут оччолорго устуохпут хаҥана онно Александр Иванов Александр хаатар киирэммин били тугун эрэ Интервьюларын көрдьүү сатыыбын, били хайдах туттарын хаптарын, башуосунан туох киһини кытта билсиэхпин баҕарабын чугастык. Аҕайах баата, оччо баҕа булбатаҕым. Онтон тустар видеолар эмиэ туох оҕустар. Аҕайах баар. Уон иһинэн иин эрэ баарыта ютубка, интернетка диэбит курдук ону ол иһин туох буолбута. Бэйэтин кытта билсиһиннэрбиттэрэ. Дьэ онно билсэн олорон беседа улаханнык барбатаҕа. Просто оннук примерно маннык этэ, маннык, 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 маннык диэбит оннуттан хаамай били наставлениета туох этэ. Үчүгэй, короче, онньо барыта тэҥҥэ буолуоҕа диэбин хайдарым. Дьэ буолбута тоҕойдорго бары накала накала буолаллар. Дьэ Александр Иванов хаамый ыарахан, хаамый ыарахан олох дьэ ынырык ыарахан буолуоҕа кэтэс айкы не завидуем буолар. Баттаан баттаан иһэллэр этэ. Туох хай киһитэй диэн буллаа. Оттон билсибитим Еще баатык онно ол кэсэлэн бараммыт так-то этот наһааннык ол били кэпсииллэрин курдук буолбатах эбит ханаабытым еще баатык еще баатык саһанаахтык кэсэппитэ хаддара били маннык ылардаах иин курдук буолбакка эрэ Онон я не чувствовал, что он били великий человек олорор буллаа дигин аттыбар. Она кини хаддара били маннык кырдьаҕас убайым курдук били ыҥыран ылан шубатык олордон баран маннык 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 иинэ кэсэппитигэр хаддара. Онно то ол самое главное одобрение буллаа дия. Кэлэн баран, чэ эрэ тустугун, бастаан кэлбитэ, онно кэлэн баран, үчүгэйдик улаханы билсэ да иликпит, чэ тустугун көрдөр диэн буолбута. Дьэ, онно олох били ол баттыы сылдьаллар аабы. Так, билигин тугу эрэ сыһан оҥордохпо иэдээн, так, так. Миэнньиссабын саныыбын, аһаа, маннык этэ, маннык этэ, маннык. Онтон туһуннубут, тустан көрдүбүт, көрдөрдүбүт, онтон дьэ ол ыҥыран ылан баран, үчүгэй эбит, оруобуна инник этэйин диэбит курдук, барыта маннык этэйин диэбит курдук. Оо, инник курдук примерно. Бу киинэттэн тугу күүтэҕин? Онтон туох диэххэ үһү. В целом киинэ бэйэтэ туох ба дии. Элбэх паа геройдардаах. Он я почему-то уверен то, что элбэх паа киһи, тем более были подрастающее поколение, подрастающее поколение өссө били маннык дьоннор бааллар холобур. Александр Триумф диэн киинэ диибин, ким оонньоон Александр Иванов оонньообутум дииллэр. Билбэттэр дьоннор. Холобур, эти Пинигини иһин билэлэр, Роман Дмитриевич билэн, но Александр Иванов диэтэхпинэ, тоҕо элбэх элбэх киһи билбэт короче. Ким это, ким это, ким А, эти были, эти были үһүс, үһүс, үһүс те, которые иин дииллэр. Үһүс олимпи... Ону бу киинэ холобур ити тахыбытын кэнниттэн туох диэхэнуун. Элбэх баа киһи билиэхтээх бу историяны, элбэх киһи көрүөхтээх. Уонна ол онтон сиэттэрэн, тэптэрэн, дьэ, буолбатаҕын оҥордохторо дии. Онно ол буолбатаҕын оҥорбуттарын баҕар билигин ким эрэ мотивацияны ылан, ким эрэ ыал туруорунан мин маннык буолуохтаах эбиппин, мин маннык били киинэҕэ как раз били геройдарбыт олохторун иһин көрдөрө сатаатахпыт кинилэр төһө ыарахан ааспыттарын, тугу тулуйан кэлбиттэрин, ону баҕар көрөннөр бэйэлэрин эмиэ маннык ситуацияларын кытта тэннээн көрөннөр игин хайдах эрэ мотивациялананнар үчүгэй не то что үчүгэй спортсменнар уонна олимпийскай чемпионнар тахыахтара диэн буолбатах просто көрүөхтэрэ уонна биһи сахаларбыт маннык эбиттэн киэн туттуохтара диэммин тан главное ону эрэ кэтэһэбин киэн туттуохтаахтар диэммин бу туохтан киинэттэн биһи сахаларбыт манныктар биһиги улаата бу дьоннору өйдүөхтээхпит тем более билин туох ба тыыннаах геройдарбыт ба Павел Пинигин уонна Александр Иванов олох маннык өрө тута сылдьыахтаах дьоннорбут дии вот это примерно курдук улаханнык а так Лично бэйэм маннык требованием бэйэбэр туох оҕус улахан оҕус бэйэм холобур тест покаһа көрөн бараммын ол манна маннык кымаккабын манна маннык кымаккабын иин дьаһан олорбутум ол иһин оттон билбэтим бэйэбин хайдах билиҥҥээҥҥи экраҥҥа көрүк үөрэнэр эбиппин дьаһанаабытым ааспыкка пресс-показка көрөн олороммун дьикти оҕус онон хайдах буолар буоллун дьон дьон надеюсь сөбүлүүр ини астынар ини оннуттан вот улуу геройдарбыт ааттарын куруук ааттата сылдьаллар ини диэммин эрэнэбин.